te mimita ai lava. Ua lauiloa ai lava oe i lenei atuvasa. Aua e pei lava o le kiona o lona malulu, e te talitonu ai pe a e faamalu. Tu i le ogatotonu o si ou afioaga, o asaga le lalelei o Faasaleleaga. E olioli lou loto asaga lau pele, o fea lava ou te malaga ai, e le lilo lava oe i lau vaai. O nai oʻu moʻomoʻoga, ia umi pea o le ola, ia aoga ai soʻu leo mo oe i aso uma. Faasolo le maimoaga i uta o le afioaga, le lasi o magavai e fai lea mou toomaga. Tuaauga faapea sumu, tuiveta ua uma, tailo foʻi i Eufirate i totonu o Etena. Ua i ai foʻi ona paopao, te alo seʻi e tafao, e asi o le mata o le vai aua e faisi mamao. Faamalieina lou loto, ma ia e faaeteete, o gāumuti lena aua e faisi loloto. E olioli lou loto asaga lau pele, o fea lava ou te malaga ai, e le lilo lava oe i lau vaai. O nai oʻu moʻomoʻoga, ia umi pea o le ola, ia aoga ai soʻu leo mo oe i aso uma. Le fale komiti o Tinā e tū i Tafala, e api ai o taeaʻiina mo leoleoga. E salou pisapisa pea e faamalu, auā e mamalu pulega a si oʻu nuu. E olioli lou loto asaga lau pele, o fea lava ou te malaga ai, e le lilo lava oe i lau vaai. O nai oʻu moʻomoʻoga, ia umi pea o le ola, ia aoga ai soʻu leo mo oe i aso uma. E olioli lou loto asaga lau pele, o fea lava ou te malaga ai, e le lilo lava oe i lau vaai. O nai oʻu moʻomoʻoga, ia umi pea o le ola. Ia malo lava faafetai viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o lenei ua tatou faatasia i lenei itula afiafi, ia talitonu foi e eseese uma lava taimi o o atunuu o lo outou papaaao ai, ia ma o matou nonofo ai. Ia o lenei itula, ia e faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, tupu ma ee o le atunuu aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faapena foi le toatele foi o uso ma uo ma e masani ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. E momoli atu le viiga i le Atua, aua ua Ia faia o mea uma lava mo i tatou i lenei itula. ana le ese nō lana afio e le mafai e tatou ia ona faavavaa'ia'i. Ia le gata foi lea, ia talatalanoa'i i luga o auupega tafailagi. E muamua pea lava le viiga ia te ia i mea uma lava. O le taimi lenei o le tatou polokalame masani e filifilia oe e le Atua, ia o au nei o Pastor Fagalilo Samuelu Matafeo, ia o lo o maua vaaseelua nei ma le Afioga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Soa, ia aua le tautuaina o oe Samoa le atunuu e pele. Ia e le gata i lea o uo ma paaga mamae o le sivafoga o le taeao fou. O fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai i lenei itula, ia talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o mafai ona e faatasi mai. O le a foi se aoaoga mo i tatou i lenei itula afiafi, ia e le mo i tatou le viiga, a o mo lo tatou Matai o le lagi. I le ava ma le faaaloalo, ia e faapea atu ai, afio mai, faalogologo mai, ia manuia foi o lau faasausauga i lau faalogologo mai i le siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa e filifilia oe e le Atua. A o le taimi lenei, o le pese faafeiloai mai ia King Faipopo o le Oli Olosaga Tumau. Usi mai o lau faafofoga. Ua susulu mai le malamalama, ua mavae atu le pogisa. O le. o auga lava o le fiafia. E faapena lava uiga o le fiafia tatou te sivasiva, ia ataata, ia faailoa foi o lau, o lau faafiafia mai i le siva, ia ma le saasaa mai tua o le pola, ia po o fea lava o lo o e saasaa mai i lenei itula, ia malo faafetai le faatasi mai. O le tatou polokalame i lenei itula afiafi sa faapea ua e faatalanoaina atu ai ma le tamaitai pese lauiloa Marina Davis, ia ua faale ua le fetaui le tatou taimi o lea ua tuuina atu ai le tatou polokalame lena manatua o le Aso Tofi. O le po o le Aso Tofi aso o vaiaso uma lava o le a faataunuuina ai le polokalame lena ma Marina Davis e ua faaigoaina o le Hour with Marina Davis. O le taimi lena e avanoa ai foi se tamaitai mai Ausetalia, ia o le 10 i le po i Amerika pe lava o le 3 i le taimi a Ausetalia, ia o Samoa foi, ia pei lava o le 2 i le 1 i le aoauli, ia faapena foi outou i Niu Sila, ia ua le maua atu la outou taimi. E momoli atu pea lava le faafetai ma le faamalo lea ua amata ona ua taunuu mai i le siui o lenei itula i o feau ma galuega sa outou na faafeagai ai. Ia faafetai i le Atua lenei ua tatou faatasi fiafia i le masani i le siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa. Ia, o le a foi sau pese mo le manao, o le a foi se mataupu te fia talanoa mai ai, o le igoa o le tatou polokalame e filifilia oe e le Atua. Ia, faatalofa atu le uso ia Tamauli, talofa Pastor Fagalilo Samuelu Alapopo Tuavao Matafeo, aemaise le faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le au mafuta i lenei afiafi. Malo lava. Ia, faafetai tele lava. E faafetai atu foi ia Afio Tauvao, ia le gata i lea, ia Puava Alefosio. Ia, malo le mafuta mai i le tatou polokalame lenei itula afiafi. Ia siau nofo, ia tautolo, ia malo le faatasi mai, ia viia le Atua. E matagofie lava le tatou polokalame lenei itula afiafi, o le fiafia, ae le gata foi lea, e faamanatuina ai o nisi o mea e aoga i totonu o lo tatou nei ola. Ia, o le taimi lenei, ia usi mai a latou faafofoga i le pese o saunia ma outou uma lava le au mafuta i lenei itula. Usi mai la outou faafofoga. Talofa Samoa lou atunuu pele le agaga Ae se i ou pesepese. Ia lena sa outou faafofoga mai. Ia o le pese lena sa outou faafofoga mai ai i le tamaitai pese lauiloa Marina Davis Lau Samoa, ia lena sa faafiafia atu ai i le taimi ua sola. Ia o le taimi lenei, ia malo le mafuta mai Pasi Nikolao, faafetai tele lava le faatasi mai i le tatou polokalame. E alualu lava le tatou polokalame, e le mafai ona faagaloina ia te i tatou le aufaigaluega totofi a le Atua. O lo o latou na laulauina le ipuvai o le ola i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. E tiga ma mamafa le avega, ae māmā lava ona o la tatou nofo tatalo ma manatua pea i latou i le taimi o faafeagai ai ma le valaauina o i latou e le Atua e tusa ma Lona finagalo. E le mafai e i latou ona faia o se galuega e aoga le omai faatasi uma o le nuu e sapai faatasi, patipatia faatasi la latou galuega. Siitia pea i latou i le tatalo, manatua i latou, ia, o tapenapena foi ia aua le Aso Sa o lo o muamua. O le latou foi lava tapena, ia, pei lava ona outou lausilafia, pei ona ou taua atu, ia e le faigofie. Ona i ai lea o le manatu ma le lagona faapea, ia ua aoga ua feagai tonu foi lo latou tautiga, ia ae se i mapu ane ia le toeoe tautai o le fue, ae usi mai lau faafofoga i le pese ua saunia ma outou siva faaleagaga, usi mai ia lau faafofoga. Samoa, alo maia! O le viiga i le Atua i mea aupito luga. Ye. Pei o la Tavita na siva i luma o le Atua. Se a le mea e te le seesee mai ai mo Iesu. Le aofia potopoto mai tatou sii le faafetai muamua le viiga ia Iesu lo tatou matai. Aua o ia ua mafua ai le faatasiga lenei ua fai tatou fiafia ia Iesu ua faatasi mai. Ua fatilima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Matagofie le faaolataga a Iesu. Yeah. Siva maia. Yeah. Na tatou tumau ia, pei o la Paulo ia Kalatia, faamalolosi, galulue ma le faamaoni. Ia tuu atu lau taleni, e tautua ai pea mo ia, le taulaga ola, e malie pea lava ma faia. Ua fatilima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. see mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua fatilima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ia malo. Faafetai lava i le faafiafia, manaia le pese, ia atonu foi ua faamalieina la outou finagalo. Ia, malo lava le tatou au mafuta le mafuta mai. Ia, atonu foi lena ua faamolemole fai ma siaki ifo le tatou device. Ia, po o lelei lau device i lena itu, ia, titi ifo i luga. Malo Precious Falega Tuilaepa. Ia, ai ua i lalo le volume o le laau a taua a, ia, leai se afaina. Ia, malo lava. Ona o le afiafi foi ia ma le tulaga pei ona talanoaina, ia, e le mafai lava ona faagaloina foi le i fanau foi a Samoa o lo o i fafo o lo o tautua latou i le Malo. So se vaega lava i totonu o le Malo, ia, e toatele foi tamaiti Samoa o lo o i ai. Ia, o lo o i ai foi i le totonu o le Army, o le Army Reserves, ia, o le Navy, po o le Navy Reserves, ia vaega uma lava. Ia, o totonu foi o le vaega o le o le au o i latou ia o lo o galulue i totonu o fale leoleo, ia, so o se Matagaluega lava, ia ua i ai fanau a Samoa o galulue ai. I le ava la ma le faaaloalo, e manatua i latou e faalauiloa atu ai i le toatele o le tatou au mafuta le galuega foi o lo latou ona i ai e faigata tele i le tamaiti ia ma nai aiga o lo o galulue faatasi i totonu so o se vaega o le Malo. Ua le na o Amerika foi, a faapena foi Ausetalia, o Niu Sila, ia o Tutuila ma Manua, ia o Upolu ma Savaii. Ua so o se tasi lava ia ua i totonu foi o le Malo, ia faafetai i la outou galuega fita. Faafetai lou alofa ma puipui mai ia te i matou, ia le taimi o matou momoe, ia o lo outou galulue pea lava, ia aua lo outou matua faitama, ia i lo outou agaalofa ma le agalelei, e le mafai ona galo outou i talosaga. Ae matou te faapea atu, ia ia faatasi pea outou i le Atua. Tumau pea outou i le Atua, o le Atua o lo o faatasi mai foi ia te outou. Aua ne i mamao la outou savali. Ia, a o le taimi lenei, ia, le uso ia Tamauli fai mai faamolemole pe maua mai le viiga lea mai, mai le a Daisy, The Lord is my light, ia mo si au friend o lo o gasegase faamolemole lava pe a maua. Ia, o le Adis, ia, o le a ataina atu la le, le pese tusa ai ma lou finagalo faaalia. Ia, talosia foi ia manuia le si au uo o lo o maua ia i gasegase. E lelei le Alii, ia e tumau foi o lona alofa e faavavau lava. Ia, e nei loa le manatu faapea, o le a faatea muamua atu la le pese lea mo le manao lea Tamauli, ia ona faasolosolo lea o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ae faafetai tele lava Tamauli i le faamanatu mai, faafetai foi i le faailoa mai. Ia, usi mai le faafofoga. Salamo 27, o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 14. Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Who shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? O le Atua o lo'u malamalama ma lo'u faaolatanga, o ai ou te fefe i ai? O le Atua o ia o le malosi i lo'u olaga, o ai ou te fefe i ai? Faatali mo le Atua, ia faamalosi, e faamalosi lou agaga. Faatali mo le Atua, faatali mo le Atua. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? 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 Ia faafetai, manaia o le pese mo le manao, ia atonu foi ua faamalieina lau faafofogaaga i le pese mo le manao aua si au uo o lo o ma o lo o maua i le gasegase. Ia o lenei taimi, ia Tamauli, ia faafetai lava i lo ma i lo fai uo lelei. Faafetai i lo manatu. Ia faamanuia atu foi le Atua i taotoga, ia ma puapuaga ma faigata. Ioe, moni lava, God is good, keep the faith. Tatou tumau le faatuatua, aua e lelei, e lelei pea lava le Atua. Ia, o le aoga lena o le tatou faatasiga faapenei i afiafi. E tatou te iloa ai foi mea o lo o faafeagai ma nisi o tatou uo ma paaga mamae o le Ekalesia o le Siufofoga o le Taeao Fou. Pasi Nikolao, leai se mea faigata i le Atua, e moni lava. Leai se mea faigata i le Atua. O mai nei ma puapuaga ma faigata, ia e silafia uma e le Atua ia le auala e maua ai o le faamalologa ia ma le manuia o le tagata. A o le taimi lenei, ia o le alo ma fanau o Samoa o lo o faatasi i latou i totonu o le military, ia malo lava le fai o le faiva. Malo foi le le manatu atunuu, ia o le pese lenei ua saunia mo outou, ia usi mai a latou faafofoga, aiga uma lava i le military, pese lenei mo outou. Ua logo tino matagi lelei, o talavua aape vai nei, o tama whanau a Samoa ua fai mo sei. Lau taalo wa malie o, alo saili malo, ua iloa ai o Samoa i o ma o. O si o tatunuu, e liloa i le vafanua, a o lau taalo, se ua iloa ai taua. Ia loki faana tama, ae le galo i lou agaga le tapuaiga o lo o tui mai le moli papaga. Ua patili mamata o toto si toeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto uala. Samoa tulai mai, e molia le faafetai o lau taalo, se ua malie mata e vaai. Lau taalo faatausala, e le taumate e se isi, a e malolo, e malolo le tamalii. Ua patili mamata o toto si toeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto uala. Ia aloia oe i ou faiva, tauina ia e malo, o te tapuai, ei o le faiva o le fepo. Ua maualuga pea le agaga, o oe o le matua faitama, e malu ai ita i mea nei o fagatama. Ua patili mamata o toto si toeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto uala. Ua faigata ia ita, Samoa e lau tapuai, ne i ou malolo, e faagalo mai ia ita. Avane ia le tagavai, o lo o tafaavae ai, pei o la Paulo, o ai se faasaga tau mai. Ua patili mamata o toto si toeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, se ia tape toto uala. Ua patili mamata o toto. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata, tama Samoa, seia tafetoto ou ata. E tama Samoa, seia tafetoto ou ata. Ia malo lava faafetai matagofie le pese. Ia o le pese lena sa outou faafofoga mai ai o le Tama Samoa ia ma le ai mai le RSA. Ia lena sa faafiafia atu aua outou uma lava i totonu o le military. O le taimi lenei ia ua oo mai tatou faasalalauga i le itupa lea o ia faaiga ia ia ulugalii. Ia aua o aso faapenei ia e faamanatu ai mo anniversary. Ia e taua tele aso faapenei, o le aso o lau feagaiga, o le aso na e I do ai. Ia manatua foi, I do, I do, I do. Nofonofo ai pea lau I do, faasiva na o lau I do, fafaga na o lau I do. Ia aua foi te oso, aua foi te oso pā fafaga foi le I do o le isi. Ia aua o le mea lena e tupu ai mo le faalavelave. Ia, o aso foi faapenei, ia, e iloa lelei ai foi lava le tamā i aso faapenei, faatau lelei le teu fugalaau ma si loomatua, ave ai ni fuā rosa, ia ma ni carnation, ia, o le a foi se ituaiga lanu lava o le rosa, ia, ave i ai, ia ma fai i ai, ia, ou te alofa ia te oe, o oe ae le faapea o au. Ioe, ia o le manaia lena o se ulugalii ae nonofo i le fealofani. A fealofani foi ulugalii, ia e faapena foi le fiafia foi o le alofa e tuputupu i totonu ia te i laua. Ia ae leai se afaina. E leai lava se ulugalii e 100% i taimi uma lava. Ia a le 89, ia 98, ia e fuafua lava e pasene. Ia ona o le O le tau foi ma lona ia, lona ia taimi, e le mafai ona iloa e tatou le taimi e timu ai. Ia, a leai se afaina o lo o faapena lava ona tatou sapaia le faamanatuina o lo latou anniversary i aso uma lava. Ia, paaga, malo lava le mafuta mai. Ia, e faafeiloai atu foi i le faletua ia Soli Ulale, malo le faamalosi Pastor Samuelu Matafeo, ia faafetai ia manuia le polokalame. Ia, faafetai foi le faamalo mai. Ia, Precious Falega Tuilaepa, Haai Faletua Soli Ulale, ia, malo lava. Ia, o le, le taimi la lenei, ia, a faapea o i ai sau tamai fuarosa, ia, ave iā mama, fai ai, ia, o le na o sina faailoa o lou alofa. Ia, na o sina faailoa o lou alofa. A o le taimi la lenei, ia, tulai mai, ia, usi, usi mai lau silasila ma lau maimoa, o le a pepese atu lau faipese pito i sili na tautaua a Samoa i aso ia e toe sosoo ai o aso faafiafia faapenei. Usi mai lau faafofoga. Talofa ia oe lau maasoala, ua mou malie leai se tala, taofi. Ia o lena sa outou faafofoga mai le Rosa Paepae le Maasoama. Ia manaia le pese. Ia faafetai atu ai foi i le aufaipese mai i Nofoalii i Samoa, ia le matagofie foi o latou siufofoga. Ae o le, o le taimi lenei ia o le a tatou talatalanoa laitiiti lava i le mataupu lea o lo o tupu pea i totonu o Amerika i le vaega lenei o le COVID-19 po o le Koviti-19. Ia, e faailoa atu pea i le mamalu o le tatou atunuu, ia, o le taimi lenei i totonu o LA County la ua 10,910 cases. Ia manatua ia tatou nofouta lava la i le tulaga lea, o le O le toatele la o tamaiti ua aafia i le mataupu lenei i le 17 tausaga agai i lalo. O le, e faigata tele le mataupu lenei, aua sa faapea e le afaina i ai tamaiti. Ia, a o lenei, ia ua sosolo i le fanau iti. O le faasilasilaga foi lea sa tuuina mai e Newsom analei la, e moni lelei ma faamaoni le saunoaga a le tamaloa. Talosia ia faautagiaina e matua le mafuaaga ua ia taofia ai le tatalaina o le aoga. Ae o lo o tele pea lava ia aai o lo o faatautū lava i si Kovana. O le manatu lava ia o le Kovana, ina ua toe vaai o ia i le numera tuuina mai totonu lava o Kalifonia, matuai leaga faia lava le numera. Ia lea la ua aafia mai nei tamaiti i lalo ifo e 17 tausaga. Tagai foi la tatou ia Riverside i le mataupu lea ua i ai nei. Ia, o tamaiti la ia ua i lalo lea ua 434 cases fou lea ua i ai nei. O tamaiti la ia i le 5 i le 17 tausaga. Ae mataulia foi o le na talosagaina lava e le CDC ia faaeteete lava ia tatou matutua e puipui tamaiti. A, o le, o le faaupuina lea na tuuina mai e Fauci e faapea, a lelei na puipui e matua lo latou soifua, e faapena foi ona sologa lelei manuia le fanau iti. I le ala le uiga o lea faamatalaga, ia manatua lelei e matua tausi pea lava. O le faamai lenei, e le mafai ona alu ese mai tatou le faamai lenei. O le faamai lea, o le a tumau ai pea lava ia te i tatou le faamai lenei. Atonu foi e manaia foi le talatalanoa ai ma le faatonu i le taimi lenei, ona e aoga foi ia te i tatou uma lava lo tatou talatalanoa faatasi ai i le mataupu lenei, ia aua o le toatele foi tatou o tamaiti o matua Samoa, ia e faigaluega, ia o nisi foi o matua e le galulue, ia ua e matutua foi latou. Lau Afioga i le Faatonu, faafetai lou mafuta mai, Tuilaepa, i le mataupu lenei. O e pei ai o totonu foi o Long Beach, e ese mai lava Long Beach i totonu o le vaega lenei. E puipui tele Long Beach ia totonu lava i latou talafatai. Ona e malamalama lelei Long Beach i le tulaga lea e i ai i latou, e faafeagai lelei lava i latou ma le sami. Le tele o le uafu lea o lo o sau i totonu le tele o le vaa. Ia, lea la e manao ai foi Long Beach e faapea e sili pe a tapuni foi i latou, ia ae fai aoga tamaiti i luga o le online. Ia, lau Afioga i le Faatonu, ia, lea ua oo nei lai tamaiti e 17 agai i lalo tausaga le alu a le faamai lenei. O le a sau fautuaga mo Samoa i le faafofoga mai i lenei itula? Ia, faafetai i lau susuga i le Samuelu Tusa o le ta polokalame, lau polokalame. E faigata sau tali, ia o le mea muamua e le o taua ni fomai. Ioe, o le mea lona lua, faigata sole ona maua se malamalamaaga i nei mea ona o lea lava e pei e numera tasi Amerika pe a fua i le fuainumera. Moni lava. Ae o lea tiga la na maualuga ua faasolo i le fia selau afe, faasolo i miliona. Ae e le o mafai ona aveesea le mea o le saolotoga, le freedom o le tagata. Moni lava. Ia, pei la o lea e fua i faapena, amata mai le faamai e amata i le aumatutua fai mai e target lava le au Na. 50 up. 50 and up, ioe. A o lea la ua sau nei le toe aumaiga lea e aumai nei, o lea la ua agai i le tupulaga laiti. Ua agai i tupulaga. Ua so o se isi lava ua le faailogaina. O le pei o le fesili la lau susuga i le alii faifeau, ua tele tala ia o lea pei e foliga mai e faapea e aafia ai le mea o le e aafia ai le mo le mea o le, o, o le a foi, o le tulaga o faapolokiki. Yeah. Thank you, sir. Ia, e, e pei o lona aafiaga tele lea o lo o tulai mai. Ona e, o, o, e le gata o le faapolokiki, ae pei o lea e foliga mai e i ai tua ma le ma i latou maumea. Ioe, Latou lava. Ioe. Ia, e ta te musu ata ita e talanoa i ni mea le mautinoa. Moni lava. Ia, e pei lava o lea tatou te e, mata, e mataitu ia luga ona o le faamai lava. O lea lava e sau le tala o Amerika lava lea e maualuga le fuainumera. Matautia. O te lo lea ua amata ona toe tapuni ia ia matafaga ia po o beaches i vai i matou vai aai. Moni lava. Amata ona tapunia tele o o a foi o faleaiga. Ia e le faleaiga lea na matou o atu i ai ma lau fanau e faamanatu ai lou aso fanau i le vaiaso lea na tea nei. Faatoa tata la si faleaiga i lona aso muamua lena. A o le foi toe tapuni. Tapuni ai, ioe, o le aso muamua. Ia, e ta te vaai atu lava i foliga le fiafia o le aufaigaluega. Ia, o le mea la na fai na matou atu lava oka le meaai e le i mafai ona matou aai ai i totonu. Ioe, ae matou omai ma le fale e fai ai le meaai. Ma le faaaloalo. Faafetai. O le manaia tele le faafesili. Ah. Ona o le faapolokiki lava o le sosoo mai mo i tatou ia Novema. Yeah. Ah. O le mafuaaga o lo o i ai tua atu o le faamai lenei, ana faapea e tausi e i tatou ma a faapea e tausi mai luga i e i latou o lo o, tau, o lo o vaaia mai lava i le Ofisa Tele, a, le, le Ofisa Tele o le, o le Peresetene faasolo mai so o se itu, excuse me, atonu lava e, e maua ona vave ai o le tali o le fofoina o le mataupu lenei. E, a tatou vaai nei i ai, e pei lava i le toatele lava o tagata pei e faaleanoano lava i ai i le, i le ū ma le, ma le tigā ma le leaga o le faamai lenei. O le faigata ia, o le, o le faamai lenei, ua avea le manumanu o le tagata i le nofoa, ae ua le manumanu i le ola o le tagata. Ah. O le uiga o lana faamatalaga, ia, na toe tatala nei lava le, le Malo, talu talu ai lava le mananao aua ne i o ese mai tagata la e support ina latou. Republicans, Democrats, so o se isi lava. Ah. O lona uiga e, o lea lava la e tonu o lea e aafia ia le, le polokiki i mea. O le, pol, o le faamai lava lenei, polokiki a le le E faafefea, e faafefea na, na agai i le polokiki? O le a se... O le, o le mataulia le taimi lea sa tapuni ai, sa i lalo i lalo le economy. Ah. Sa mananao foi i latou e toe tatala mai le economy. Ma ua tele tagata faitio. Ah. O le faitioga lea sa aumai i le tele o tagata, ua le mafai ona tausi aiga, le mafai ona totogi fale nonofo ai. Ua tele mea ua behind foi lea tagata. Ah. Ae manatua, o lea e nonofo le aualii nei ma le tupe tele lava lea i totonu o le atunuu. O le tupe lea na faagasugasuafaga lea o le emergency lea sa i ai. O le tupe lena e tatau lava ona tatala mai e latou e se i tausi ai le tagata i le, le vaitau lea na tupu ai le mataupu lea. Ia, o lea na maua le stimulus, lea foi la toe sau. Lea foi la toe sau. Ae o le emergency la lea sa tatau lava ona tapuni pea, ae faagasolo mai pea lava le, le tamaoaiga e tausi ai le tagata. Ah. Ia, vaai la i le itu o le polokiki. Ia, vaai la lea ua tatou vaai nei i le aka le, i le ata lea ua sau nei. Ah, ua, ua muamua lava ua omai tama nei i luga ua tau le tautatala mai latou i le a? I le faamai. A o le a le mea ua tautatala mai ai? Economy. Vaai la i le attack ina mai o latou, ah, economy, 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 up and down, up and down, down up, down down. A tatou fesili la i ai i le tulaga ua i ai le faamai, e leai se tali. E le mafai e latou ona tali, aisea? Ona foi e le o maua uma lava e latou le data atoa a le CDC ma follow latou i guidelines a le CDC. O lea foi la na iloa ai i le mataupu lenei le faatamala uma lava o Demokalasi, Republicans, in, so se isi lava. I le lē lava o le tapenaina o le tapunia ma le toe tatala o le Malo. A fesili so se tasi lava, matua leai lava se tali. Leai ma se tasi le tali. Le, ma, le mataupu la lea o lo o tupu nei, E le faitio foi la lou tagata ia i le toatele o tagata fai mai ua matuai confuse atoa le mataupu lenei. O ai e moi, o ai e sao mai le tali, ia o ai e sese le tali, ia o fea le pati e sao le latou tali. Ah. Faigata ia, faigata tele le, le, le mataupu lenei ona malosi tele sau a le polokiki ia i tua o le, o le vaega ia tamomoe nei i le tausaga nei. Ah. Mo Senatoa sia ua tamomoe. E. O lona uiga e pei e foliga mai la o ai tonu lea i tua o mea nei, o le Democrat po o le A vaega uma nei, Republicans, both independents, ia, so o se isi lava. Ah. O i latou uma ia o lo o na ona omai foi i latou e faamanaia mai le tauina mai o le tala i luma. Ah, se i tatou faalogo atu i ai i le galuega o lo o i ai. Ae te iloa le tatou tali, o le fuainumera. Fuainumera. O le fuainumera, o le tali lena e tali a le tagata. O le ala foi la lena a fesili atu i ai pe a challenge foi lea e le aufai news po o tagata o le, o le local. Ia, ia kovana, ia ma, ma mayors, e memu mai le tali. Ae tau lava le fuainumera e iloa ai le tali a le tagata. Ae ala ona fesili ai tagata, ina ia iloa, o le a le isi laasaga o i luma, a, le a le laasaga lea e sosoo mai i luma. Ia, malo, malo. Ia, o le, ai, o le, o le faigata la lena o lea e taumafai ai ia le, ia le Kovana. Ma o analeila la lea sa fai le fonotaga atoa lava a LA, a, ma California, Fono Faitulafono. A. O lea ua mananao atu ia LA County i le, i le District LA. Online matou, tapuni atoa ia, ia aoga a le fanau. O le mafuaaga na toe aumai ai tonu le mataupu lenei, 6,500 tamaiti. A o le toatele o le afa o tamaiti ma le 3 kuata, e, ma, e, fai, e, e faigaluega matua o tamaiti nei. Ae o le 15% o tamaiti nei, ia o tamaiti foi ia fa, faatoa amata ona o i le aoga faataitai. Kindergarten. Kindergarten. Le faigata la lea, ia aua e le mafai ona tatalaina fale foi ia e masani o ai tamaiti pei o le YMCA. E nonofo ai nei tamaiti. Ioe. Ia, lea la pe ua i ai le, le, le loto futia ifo i totonu o le kovana, e sili pe a toe amata mai lalo, tapuni atoa, ae se i toe sailiili pe faapefea ona. E i ai la le mea lena ou te faalogo i tua foi o le vavao lea, ia, po o le tapu lea ua toe aumaia e le kovana. O lo o faapea mai nisi e i ai i tua ona pei o lea e amata mai lava le kovana i le tapunia o lotu. Le tapunia o falesa ma malumalu tapuai. O le a sau silasila lau susuga i le alii faifeau i le vaega lea? E faamaonia lea tala e pei e faapena e muamua le vaai ia le kovana i vaega o tapuaiga? Sa, o le vaai ai a le Ekalesia, a, i le toe vaavaai atili atu i tua atu o le, o le polokalame lea sa talanoa i ai a Newsom. Na vaai Newsom mai totonu o pasene o tausaga o le tagata. Mua o le toatele o tagata ia e o tapuai, o tagata matutua. Sa leai se lilo faapea e aafia le fanau iti i le 2 aso na tea atu nei. A. Ua oso la ia le Kovana, tapuni ia ia i le fale tapuai o, o tagata o tapuai ai. I le mafuaaga o fai mai, e vave tele le pepesi atu o le faamai i tagata foi e pepese. Ae o tua atu la, e sese la le faamatalaga lena. O le mafuaaga moni lava ua tapuni ai, se i ou talanoa pea lava, ia e faatulou foi na isi fai, uso a faifeau. Sao le tala a le Faatonu, o le politics, o le mea lea ua mafua ai. O le mafuaaga tonu lava ua taofia ai tapuaiga, fai mai tala a le aufai insurance a tapuaiga, fai mai, e te iloa la le tonu, na tatou talanoa ia Me 20, tausaga lenei, e tapena ai le tapuniga ma le tapenapena o insure. Fai mai la le tala a le insure e faapea, a tupu mai se faalavelave ae mai mai la se tasi i lau ekalesia, a su oe i le tagata lena, mama la matou le insurance. O le mea la le insurance na fai, o ese mai latou. They will take the penalty, a. Ae o ese mai latou fai mai, e leai se ai ia matou, a mai le tagata i lau ekalesia ae su oe, na fai le oe. Le ala lena na oso mai totonu ia, ia Newsom. A, vai la le vave o le tapunia. A vaai foi lea i fale ia na tapuni foi e le igoa. A, o fale uma nei, ua foi le tele foi o fale, O isi, o isi a non-profit organization. Lana, ona o la e tele lava le tupe la o lo o sau mai tua a le insurance. O le politics, e sao e, le politics la lea o lea e faigata ai, e faafaigofie la i le aoga ona taataa pea le mataupu lenei, ia aua o le aoga, ia o le aai ma le sitete atoa, ma le itumalo. Ia a o tatou ia i Ekalesia, lona lave la lea, le puipuiga o le Ekalesia ua alu ese mai le insurance ia. Ae tuu lava na o le Ekalesia lava ia, a tupu le faalavelave i le tagata, ae trace atu. Ae faapea o lau lotu Samuelu na mai le tagata lea. A su la oe i le tagata lea, fai mai le tala a le insurance, e le totogia e matou le sala lena. E le kava. E alu lava oe e fai le... A na faapea la e faamanino mai e Newsom faapena i luma o le lautele o tagata. E uma ai foi le... E uma ai foi le tuafesili o tagata, tagata lotu. Ioe, aua le, aisea na, o le fesili lava na muamua fesili lava faifeau ma, aisea, aisea le lotu? Aisea le lotu? Ia, a o le mea la lea. O le insurance. O le insurance. Ae ana tau sao mai lava e le kovana faapea o le insurance, ua le toe lagolagoina, e malamalama uma lava tagata uma tagata o lotu. E le, le se faitio. Manaia la si vaega lea. Lea la ua manino, leaga o lea lava pei e fealumi faatasi le mea o le tala fai mai e le fiafia le kovana i mea nei o ekalesia ma mea o lotu, tapuaiga. A o lea la ua manino, ia e manaia lava pe ana declare mai, ioe, e malamalama ai le toatele o tagata. Ae faafetai foi la manaia le ta talanoaga i lenei afiafi. Ioe, moni lava. O le uiga la, o le manatu o le kovana, le alii o Newsom, e le o kavā, ua me'i ese company insurance ma mea o aulotu. Na tonu lava. O le afuaga la lea. Le afuaga lea. Ioe, mafuaaga lea. Ua na faapea e talanoa mai ma tau sao mai luma le lautele o tagata, e malamalama tagata. O le ala foi lena te vaai isi ekalesia fai mai, e leai, e te fiu lava e te fai mai, e fai lava la matou lotu. Ia, ia, i. Pei la o i latou la na, o la e tumau pea lava le latou insurance, ekalesia tetele lava. Ia. A i ai foi la lona lave e mulimuli mai ai. Ia. Pe a tumau pea la insure tetele la nei. Se i alu pea la ua lea fai mai le fuafuaga e faapea, e 8 vaiaso le lockdown lea i le ekalesia. A ua malamalama uma foi le tele o ekalesia, e le 8 vaiaso. E tele, more than 8 weeks, le aluga lea o le a alu ai nei. Ia, mafaufau la i tatou, e totogi pea la i latou le latou feagaiga i le insurance lea. Faapea la i matou, aua o lea ua taofi e le matou insurance, aua ne i o matou i le lotu. Ua leai se kou lotu. Leai se lotu. Ma le insure matou, taugata ia, o le pili lenei, e fai sina taugata. Pau lava le lean forward a le lotu la i ai, o le tupe lea e aumai totonu e le Malo, aua o lea e fafaga mai lava e le Malo le, i le taimi lava lenei. La e teu lava e le Malo le Ekalesia foi lea i le va fealoai o le Ekalesia ma le Malo. I le tulaga lea, ia ua o lau susuga lena e te galue i lalo o le faamalu o Ekalesia Papalagi. O le a la le tulaga, a faapea nei la o lea ua le toe faia ni tou lotu, ae o lo o totogi pea la outou e le Ekalesia? E totogi lava. Ah, totogi ona o le feagaiga lava lea na osi ma le Ekalesia Aoao. Ah. Ia aua o le tala la i ai, ia sa le mau manatu Ekalesia Aoao ma toeaiina e tutupu mai ia faalavelave faapenei. Ah. O la la e i le matou ituaiga i le Nasareta, e i ai atoa lava le package la lea ua toe faaopoopo nei i le vaiaso na tea atu nei for the emergency for ia faifeau. Aua o a tupu mai faalavelave nei, a la e ae totogi pea lava ia faifeau ia e e faaalu pea lava galuega a le Ekalesia pei o lana masani. A o ta i ai la le vaega lea o le tupe a outou e maua mai le Ekalesia, e lelei la o lea e maua la outou seleni. Tulaga la lea o le tax, e totogi ni tax a le faifeau a outou pe leai? E le totogia se tax a faifeau. Faifeau. O le mafuaaga o le mataupu lenei is a non It's a non-profit organisation. O tupe nei e foai mai e tagata, ua uma ona tax e toatele o tagata i tupe nei e foai mai. Le vaai lea a Amerika. A le vaai a le tagata i tagata lotu, e pau loa le tupe lea i totonu, o le tupe lena o le tupe a le Atua. Yeah. Le ala la le, ia, le ala lena ou te, ou te fiafia ma ou alofa i le atunuu lenei, le fefe lava lea a Amerika lea e fefe ai, matuai musu a Amerika e, e tax ia foi, ia faifeau. Faifeau. E vagana ai o bivocational, pei o au, Yeah. la e i lau galuega. Yeah. Na o le tax lava au totogi o le galuega. Ai ke le A o le totogi. ekalesia, Yeah. leai se tax au totogia. Ah, ua la te silafia le numera la e puipui ai. Ah, 501c3. 501, yeah. Malo, e le manaia la lea e kava uma nai mea ia le talatalanoaga. Ia manino le faafogafoga mai a le atunuu. Ah. Ioe. Aua e, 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 o lea e faapea mai le manatu, o le tax lava ia e aafia uma ai lava le lalolagi atoa ma so o se faifeau ma so o se tagata. Ae leaga sa fai lau tala i le vaega lea, ona o Amerika lava ia, e le e saoloto, e tuusaoloto ana faifeau i le mea lea tau tax, mea o le lafoga. Tatou lava. Ioe, e manino. O lona uiga, e le aafia ai le lalolagi atoa i le ituaiga mea, le system lea o le totogi lafoga o faifeau. E le aafia. Ah. Lea manaia. E le aafia ona o le, o le feagaiga lava lea sa usia mai lava, mataulia foi, a, ia tatau ona malamalama ai ulu ma taitai o Malo. O ai sa faavaeina le tax? Yeah. Ia. Ioe, e pei o le ala na ou manaia lou talatalanoa, leaga o lau susuga e te faifeau i totonu o le lotu palagi, e te le o totonu o le lotu Samoa. Ioe, lea la ua manino mai lau susuga, e le failiga la sau tax i tupe le e maua mai le lotu ia oe, ae na o lau galuega. Na o lau galuega lava. Ah. O lau income le maua mai totonu o le ekalesia. Ia. E le mafai foi e le tax ona faaopoopo i totonu i lau income lea ou te galue ai. Ah. E aveese lava le bracket lena. Ah. Yeah. E avatu lava le bracket lena faaali uma atu ai le, le pepa atoa te maua o le tausaga. Ia ma lau social security lea totogi e le ekalesia. Ia ma le insure lea totogi e le ekalesia. Ah. Ona vavae ese uma lava lea o mea la nei. Ae galue pea lava na o lau faigaluega, numera faigaluega. Ah. O le, le ala foi lea lena e, e faailoa atu ai pea le toatele o le, le mamalu o le tatou atunuu. Ah, atonu foi e, o lo o nenefu foi Samoa i le mataupu lenei. Ah. Ia, e le totogi, o le lalolagi atoa, leai se faifeau e totogia se tax. Ona e talanoa uma lava mataupu nei me faapenei. I le ekalesia lea a outou? Ia, ekalesia lea matou. E le, ma le gata foi lea, o isi foi ese ekalesia. Ia. Ona o le pau lava lea o le sa taputapu lava, o le feagaiga. E le mafai ona soona lotea ai faifeau foi ia. Ah. E le mafai ona o e vagevange mai ia, ia faifeau. Ioe, e aumai e totogi. Aua o le mea, o le mafuaaga, ah, ia malamalama ai le tatou au faafofoga i le mea nei. E leai se, e leai se le social security number e faigaluega ai le faifeau i lalo o le vaega Yeah, yeah. invalid, o le galuega a le lotu. Na o le numera o le Malo. Na, na o le, na o le numera o le Malo, pea o le NPF. Yeah. Maua lau galuega faigaluega NPF, ia o faifeau, le tasi lava social security number. Yeah. Na o le numera o le Malo. E matagofie, lea pei e, it's very informative le talatalanoaga mo tagata i le faafogafoga. Moni. Tasi lea mea o lea e vevesi ai lo tatou atunuu i le va o faifeau, ioe, ma le Malo i le mea lea o lafoga. Ei. A lea la ua manino, lea nei atunuu tele, e le tax-ina, e saoloto faifeau. Ah. Saoloto. Ah, saoloto. O foi tatou pe foi lau susuga i le aoao. Ah. O la e ta te nofonofo atu ia ta, a o lou suafa ma lou igoa la e taatiatia i totonu o Sacramento. La ua laiseni uma lava taua. E leaga la o au e totogi lau tax. Ia. Ioe, e totogi lau tax mai le galuega Ioe. e faigaluega ai. E leai sau tupe o maua i le Ekalesia. Ioe. Ia, so se... Ioe, na o le tupe alu le mea lea e maua. Ai po o le mea lea e fia sau ai lau susuga i matou Ekalesia Samoa pei e manaia i ina e, le gata ina maua lau tupe mai lau galuega ae toe maua mai lau tupe i le aulotu. Ia, e fai atu ai foi ia. Ia, e aoga tatou te malamalama ai i tulaga o lo o i ai mea faapenei. Aua e, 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 e ese le faigata o le, i totonu o le mea lea o le local government, a Ekalesia. O le subject muamua lena e faailoa e le Ekalesia Aoao i ana faifeau. If you are free, from all the tax. E totogi uma e matou le tax atoa o le mea na te galue ai. Ae le totogia e oe le tax o le tupe matou, le tupe le avatu o le tupe lena. Kua manaia ai le system o le palagi a. Manaia tele, ona foi e alu ai i luga o le, e faaalu lava latou ia i luga o le talitonuga a le palagi ia. Lona uiga e i ai le tou payroll. Ioe, fai le matou payroll. E fai, e totogi ia matou uma ia 1, 2, 3, ia ma le ofisa, le secretary. O i latou uma foi la na, e le alu, e le totogi se tax. Ona o la i lalo uma lava i galuega a le lotu, a le ekalesia. Ia, le ala la lena e, ia ona malamalama foi lea. Ia, ia iloa uma, o au ia tau sao atu lava. Ia i malamalama i tatou foi ngā tagata Samoa. Ia, a faapea o ai lava faalogologo mai i lenei itula. Pau lava lea o le mea e fefe ai Amerika. O le fefe, o le, o le, o le, o le tax mai o faifeau. O le ala foi lena e le mafai ai e le Malo o Amerika ona ave le Social Security number e faigaluega ai le faifeau i lalo o le puleaga a Amerika. Te i fai ae a se tala ia Mapusua Fuga Pati a. E lelei ona manino, e leaga o lea e tali mai Niu Sila a. E ese a Niu Sila ese Amerika. Ioe, ese. O le system a Amerika, ioe, pei la ona ta talanoa i ai le mea e tau o le Social Security Social number. Security, ioe. A o pei o lalo mo mea o aulotu ma faifeau, e i lalo o le puipuiga a le numera lea na ou fai atu ai o le 501c3. Numera la na e le mafai ai ona Le mafai. Puipuia ai ia, ia. Ioe, malo, malo mapusoa Fuga Pati. Ioe, ia, so ia se le pepelo, ia. Ia, e leai. Pe ua tau pepelo mai lau susuga i le faifeau. Leai, e le afaina. E ese Niu Sila, ese ia Amerika. Ia. E i ai le mafuaaga e tele lava le eseesega. Amerika, e fai lau numera faigaluega, ae tasi foi lava le prompt. Na o le tax a le Malo. E le mafai ona toe fai se galuega po o se numera e galue ai le faifeau, ae prompt e faapea e tax i lalo o le vaega o le Ekalesia. Lea la o le a ou tatalaina le mafuaaga. Aua e leai se faifeau e tautua ai pea i se Ekalesia i le 20 o tausaga. Le bracket atoa lena i ai. E le mafai foi la ona tuu mai e Amerika se numera e tax ai faifeau, ona o le source of incomes lea e sau i fafo, o tupe o le alofa, o taulaga a tagata lea e aumai tuu i totonu. E pau lava le tupe e totogi ai le tax pe o tatou, o le moketi. Mortgage every year. Mokesi. Mokesi. Le mortgage la le totogi fai na lotu aua e faatau le, ioe. Pau lava lena. Ia. Property tax. Property tax. Ia, a o Niu Sila la ia, ia e tatau ona sau Niu Sila e alu sao lava i lalo o le, o le faavae ana faavae ai Ekalesia. Ia, e, ta te le taea e taua Niu Sila. Ioe, e pei o lea ta te talanoa taua i le system a lenei atunuu. Moni lava. A ua ou fiafia la leaga o lau susuga e te galue i lalo o le, o le Ekalesia Palagi. Mea na na ou fia fesili lava, po o le a tupe ne i te i ua, ua matou faifeau Samoa, talu ona ou sau i inei, ou lotu ma ou tilotilo, leai ni tax. Ah, Seivagana ua manao le tax, ia le faifeau foi lele e file sana tax, ia maua mai sana Na. Ia maua mai sana refund. Ah. Maua refund. Ioe. Pe a, ioe. Ioe. Ae le o i ai se, se faamalosia mai i tulaga faapena. Manaia le fesili. Ah, lua vaega o lo o nofo ai le faifeau o lo o saoloto i totonu o le tax lea. Ah, Bivocational, ia ma le isi e le bivocational. O isi faifeau e faifeau toe galue ah, i le Malo. Pei la o lau susuga. Pe o au, ah, pau lava lau tax e toe faamalamalama pea, o lau tax mai totonu o le galuega a le Malo. Ah. A o totonu ia o le Ekalesia, e leai sau tax e totogia. Ah, e aumai lava lou totogi, e sau lea i lalo o le mataupu e faapea e housing. Aua o le 5013 na, ah. O le housing fana mai e tau o le, o le tupe na e sau o le polokalame atoa a le Malo. Ah, faafale o le, a le Malo. So o le package atoa Package lava atoa la lena. Yeah. Ona sau Mo le ai la tausaga lea, atoa. o tausaga atoa. Ona oo lea i le tai 3 masina, ah, ona toe meli mai lea o le isi siaki i luga, ah, o lau social security la lena, e aumai e le Ekalesia e faaopoopo i totonu o lau social security lea ou te galue ai. Pau la le nofoaiga i totonu. Ah. Ia, ona faaalu lea faapena. O le tupe foi lea na alu i totonu o le social security lea, ah, e le mafai la ona tax e, vaai la i le manaia o le mea lea. A faapea o le a sau lava i totonu le 350, e le mafai e le Malo o Amerika ona tax le 350 lea. E taatia le latou leai lava ma se latou feau e a foi, e lotea ai le a foi, tax ina le lafoga lea e sau i totonu. E ala ona ou ou manatua foi le aufai evangelia tetele foi ia. Tama le pe i ai ia Benny Hinn. E i ai. Ia o tama na e pei na faifai lava pei na tau vaai i ai tax. Ae le i mafai ona aapa i ai. Le mafai. Ae fia miliona tupe a nei faifeau. Fiu. Ae i ai le taimi na ou faitau faitau lava faapea ua tau aapa i ai ona ua faitau fia miliona tupe. Nonofo i fale tetele. Fale tetele. Feoai i latou. Vaalele. Ioe. I latou lava church foi ia feoai latou. Ia e uma ane lava le mea, e le i ai lava le, o le pei lava o le 501c3 lava lea o lea. La e alu ai E puipuia ai. Ioe. So o le fairness lena o lea ou te tilotilo au i ai. O le manaia ia o le atunuu a e malamalama ia, e moi foi lava ia Amerika i le tele o le taimi. A le pau lava lea o le vaega e matuai musu tele Amerika. E oo mai le faavavau e le oo i ai Amerika i le mea lenei. Ona o la e taatia lelei lava e tonu le faavae a. O le a le komeni, oi talofa ia, le komeni mai ia foi ia Taualai, ia Taualai. Ia, but fai mai, ia, that's great. What about Samoan PM try to tax our church minister? Ia, manaia le fesili lea, se uma tatou talanoa i le mataupu lea. A, o le, se tatou talanoa la i ai, aua o la e manaia le, sese le manatu lena o le Palemia. A, I lou lea... I lau lea vaai i ai i le faifeau, a, ona e i ai le mafuaaga. O le toatele o faifeau nei i Samoa, a e suesue tele i ai, e leai ni NPF numera a tama nei. E ese lau vaai i ai. Manatua foi faifeau leaga pei o la e tulituli lava e tatau ona togi se sao o faifeau nei, faapefea ona feoai latou taavale i luga o le auala e aunoa ma se sao. No. A o lau tala la lea o le a fai atu, so o se faifeau lava la i Samoa, na ala ona faifeau ma o i aoga faafaifeau, lelei le soifua aoaoina. Afai la na lelei le aoga a le faifeau, mautinoa lava na faigaluega i kamupani ma le Malo, a o le i o e fai ma faifeau. A o galulue i le Malo ma kamupani, ioe, sa totogi a latou tax. Tele lo latou sao. Ioe, lea la ua fai nei ma tagata faigaluega a le Atua, o latou alo ma fanau, aooga, faigaluega i le taimi nei, o isi o faimalo ia, o isi o fai, o la e lava totogi faaauau le totogi lafoga. Lea la ua sui le occupation lea ua i ai le faifeau. Lea ua galue faaauauna a le Atua. A o latou alo ma fanau, lea lava e galulue i kamupani, ioe, totogi tax. O latou sao ia. So e le mafai la ona i ai se faifeau foi lele te au alu fai ma faifeau, ae le i faigaluega muamua i le soifuaga ma le ola. Moni lava. O le uiga o lau tala, tele lo latou sao, totogi tax, totogi lafoga, a o le i avea ma auauna a le Atua. O lou lea talitonuga. Manaia. Manaia, ona e te iloa, e sao lelei ou te faaluaina lou manatu. Ona ou te ola mafai i Samoa o le matou faifeau ia, e fai lava le lafoga ma le peleti a se faifeau ma le alofa. A. E le totogia se lafoga i ia aso a le faifeau. Aia, ae sa o le faifeau sa galue. A, sa galue tagata. A o le i faifeau. A, sa galue i inei i Amerika. Ia, galue i Tutuila. Ia, la toe galue o i Savaii. Papa Sataua. A. O le ala foi la lena. O lana fanau foi la na galulue. Galulue tamaiti. A, sa galulue uma lava le fanau a le faifeau. Lelei galuega. Lelei galuega sa i ai totogi. Olo i Malua, sui atoa loa i ina ma le polokalame. A, lala ua i ai foi latou fanau a fanau. O ai le igoa o le tou faifeau? Reupena Manase. A, o Reupena Manase si matou faifeau. Ia ua tuumalo. Ia, la o soifua mai lava Simolo. Ia, si loo matua, si ona faletua. Ia, o le toeitiiti lava faifeau, ia ua faifeau uma lava le fanau. Ah. Lea la sa e galue i lalo o Reupena Manase, a lea la ua e sau e galue i lalo o le papalagi i o i le Ekalesia Nasareta. O le a sau silasila i ai, lea foi la ua e sau i Samoa e te le i vaai na totogi se tax a le tou faifeau. Lea la ua e sau nei, fai la oe ma faifeau. Lea foi la ua e tilotilo i le system o lenei atunuu. O le a la sau lagona i le vaega lea? O le matua faautagiaina lava o le faifeau i nei. I nei, na ou faapea lava i le taimi sa ou galue ai i totonu i le aoga. Ai e, ou te le i malamalama tele i le local governments, The system. The system atoa o le faamalamalamaina i le politics a le lotu ma le Malo. O lau la vaai au ia Reupena Manase, e fai lava le peleti a le faifeau, ia, le alofa, mea uma faapena. E le totogia foi la sana lafoga i totonu e faapea i le, you know, i Malua. Le tax. Le tax. Leai, o le mea la le mea faitele a le matou nuu foi, e fai taulaga tele, ae ave e fesoasoani ai. Lea la foi la ua i nei. Lea la ua ou sau vaai nei i le system a i nei. E ese le faautagiaina ma le faaalogia o faifeau. O le system a Samoa, e ave, e ave e te alu a oe e tusi lou alofa. Na, Ioe, lea tonu tau o le lava. alofa. Ioe, ese mai taulaga. Ioe, ese mai la, i mo mea o i offerings. Sa. O le system la Amerika, e ave, e i ai le mea e ave i le tupe a tagata uma, fai le offering. Na sau ai le ina o le payroll. Pei o le tatou faigaluega. O le, se i toe faamatala le vaega lea. O le, e lua vaega, pei la o taua, faataitaiga, a alu atu nei la oe i lau e faapea, ia, o lau tithe lea. A alu atu o faapea, ia, o lau offering lea. Lua, o le E lua la lafoga lea. ma le, Ioe. ma le sefuluai. Sefuluai. Ona alu la lea o vaega ia e lua i le lua auala. O le eseesega la o le mataupu lenei, ona faaopoopo la, ona sei lea o le tithe. Tuu ese. Ae tuu mai le offering. Ona o le offering, tele o le aoga o le offering lea. O le operation atoa Operation atoa na tonu lava. Ae o le tupe lea lea aumai tua le tau le sefuluai lea. Tupe la na alu tonu atu totonu o le tusi a le ekalesia lava ia. Ona tuufaatasi la lea i totonu uma lava o tupe o le tausaga, o le o le masina, o le income atoa o le masina. Ia faataitaiga faapea 115,000 i le masina. Le tupe atoa o le masina. Ia na vaai lea i ai, e iloa uma e matou le tupe o le offering, ua la e faa-address uma tagata i mea alu i ai. Ia, ona alu atu lava lea o le tupe lena ia alu sao i le mea e tatau ona i ai. Vaega nei e lua. A oo la i le taimi e blend atoa i totonu, ona omai loa la lea o loia, ma le au suetusi. O latou galuega la lea e fai. Ina, e, o le mafuaaga lea ona aumai o professor nei latou te loteina le mataupu lenei, because of the language that is used, i totonu o le feagaiga Amerika. E mea la fatu o le, o le faigata ia o le gagana la e faaaoga i totonu, i le puipuiga o faifeau. Fai atu e, e fai foi le o le ami e puipui mai tatou ia i tagata i fafo. A o le puipuiga foi le puipui o faifeau i totonu, e matautia. Matautia tele. E, le ala lena e, e ese le, manaia o le talatala o le mataupu lea. E aoga, you know, e aoga. So do you mind if I ask you a question? Leai se, fesili mai pea oe. E fia la se mea taua o maua i le masina, ia, don't worry about it. Lelei, manaia, faafetai, e taua ia ituaiga mataupu faapea i le talanoa i ai. Ioe. E mo le malamalamaaga. Leaga sa ou, e tele foi ina ou fesili au, ina ua sau i le TV foi lele ia faifeau nei, feoai i vaalele, i ai lava latou special jets, i ai foi ia latou o mansion o nofo ai tagata. So le asauga le mea leai se tax. Leai se tax. Na taumafai loa laia lea pe ua agai i ai le vaai a le ona o le tetele o tupe. Ae uma ea, e pei e lalo lava le mea lea e puipuia ai. 51 lava. Yeah, ioe. E lalo lava. So le uiga la lena o le tala i le tele foi o le vaai loloto o lenei atunuu i ana faifeau, ioe, le au aufaigaluega a le Atua. Foi le ala la lena e au lave tala atu a. O le ala lena e tuu atu loa i totonu le suafa o le faifeau i totonu o le Ekalesia. Tuu loa le Ekalesia i totonu o le Ekalesia Aoao. O i ina la fesootaiga a le Ekalesia Aoao ma le aai ma le itumalo ma le sitete. O Ia lea e leaga o galue faifeau. lea, o lea e te talanoa mai o le system a le palagi. Ioe. E fai si lautele tele o le mea lena e pei o nai a matou lotu Samoa. Lea ou te talanoa atu ai au ia. Talu ona ou sau i nei Amerika. Ioe, e le Free lava. E free, e le seia vagana ai lava le faifeau. E faigaluega i fafo. E faigaluega ese mai lana aulotu. Ia ma ou manao foi lele, ave se, se ina ia maua se refund. Aua e pei tasi la lena mea taua i nei Amerika, pei e tau le talitonuina ai foi le mea lea o le sefuluai. Leaga e fiafia lava le isi ua a oo la, ioe, na, e toe lipoti uma le sefuluai lea agai i le, i le Inland Revenue. E toe, e toe refund uma mai lava. Refund. Manaia la lea. Yeah. Totonu la le mataupu lea local government. Yeah. Yeah. I le faaiuga o le tausaga ae le i oo i le taimi foi lea e file ai lau tax. E keep uma lava i le Ekalesia le records e pe fia lou alofa lau foai na toe tuuina atu i totonu. Ah. E toe aumai lava e matou le tax, le W2, toe tuu i le aiga. Lau numera lea, alu lea i o oe e toe file lau tax lea. Ah. Toe, e toe tau uma ai lava le long form. Le long form. Toe faamatala uma ai lau tupe na alu i le Ekalesia. Ia o le uiga la lena o lau tala. Na. O lona uiga, a faapea o lata sefu, o lata sefuluai lea na fai 10,000 le tausaga, lea la toe report uma i le, le long form lea. Ah. Toe alu uma i totonu. Ia, o lona uiga la e toe aumai uma la le Malo. E toe, e toe alu atu, ioe, na tuu atu atu faapea le Malo, ia, exempt mai lau vaega lea i totonu o le bracket lea a le, a le politics a le, a le, a le Malo. A o le politics a le lotu lava ia, o la e sao le alu atu tupe, o la e lipoti mai. Ma le isi mea, o la e paleni foi le, le ripoti. Le ala foi lena e o atu ai ia tama suesue tusi tetele nei, ina ia aua ne i pau se peni a le tagata e toatasi. E taua tele, aua le faaupuina la i totonu, e papii, e, sorry, e pipii loa le tupe i totonu o le Ekalesia, o le tupe lena o le tupe a le Atua. Leai se isi e toe pule i ai. O le tupe lena o le tupe a le Atua, vagana ai galuega ua fai e le Atua i totonu o lana Ekalesia e faaalu ai le tupe. Ia a faaaoga foi la e matou, e faaaoga ma le faaeteete, e tusi, e ripoti uma i lalo foi matou, ia ona i ai lea o le masina uma, e meet ai matou ia ma. Ae o le vaega foi lea Samoa, a, ia, ua ta masani mai lava taita ia i le ta ola mai i Samoa. Leai ni tax e faifeau. Ua sau foi nei ou lotu i le i Carson a, i aso ia. Ia, o le style lea na tatou i Samoa. Fai le lafoga e se faifeau. Ia, e vagana ai faapea ua alu le faifeau e toso le upa. Pe alu e fai se isi galuega i fafo atu. Taxi. Tax. Faaaoga ai lea o lana social security number. Ia. Ioe. Ma o tam, ia, na fai lava le... Le mafai la ona alo ma le mea lena. Le mafai ona alo i le mea lena. Ah, ona na ua alu i fafo i totonu o le galuega a le Malo. Ah. Ae matou le foi social security number, you free to work anywhere you like. Ah. O au la le totogi lau tax, le totogi au le tupe le tax i le taimi nei. Masalo po o le fia, 20,000. Ah. Ona o le tulaga foi lele e tele le income. Ae leai ni dependents, leai ni fia claims. E pei o le mea lena lea e maua ai ia. E sao. Ah. Ioe. O la la ua masalo ua i lalo ifo po o le toe 12 le taimi lenei. Ah. Talosia ia alu ifo ma alu ifo ma zero ai loa. Ah. Ioe, e talofa e, ia e sao, Samoa, e sao lelei manatu o le faatonu lea e faaali mai. Ah. Ia, a tu, ai ni tou tamaiti foi faapea se tu, se tuu mai ia se i matou faaaogaina faamolemole. Ia, toe avatu ai foi lea tamaiti. Ia, talaula lava. A maua tamaiti e maua se vaega o le refund pea. Ioe. Pei o le tala a Sikama Jesse Sapolu, a. Ia sa tasi le atalii, ae uma ifo, ua toe 10 le atalii lava. Ia, o le a se manatu la e faaali mai luga, ia, to me, o tupe maua a faifeau la, e maua o le alofa tulai a le Ekalesia, ae le faapea o faigaluega faifeau i ni kamupani. E leai ma se faifeau e totogi ni, ni tax rate, ia na, tonu lava. Sao, sao lei na. Vagana ai ua alu le faifeau ia e galue i fafo atu. Ha. Ia, e leai ia ma se faifeau e totogia le tax pe a sau le faifeau tausi. Samoa, e tausi loa e le, e tutusa Samoa ma le palagi. E tausi loa e le Ekalesia le faifeau. Free uma mea a le faifeau. E fai, e fai uma le ekalesia le insurance, tausi le faifeau, o le fale e nofo ai le faifeau. Ia, e totogi uma foi lava i le ekalesia aoao. Mea uma lava le faifeau lea e tausia le ekalesia. O le system foi lena a outou nei? Ioe, system lea i matou. Oh, manaia, malo. Ioe, e, le ala lena e, a faapea la o le faifeau foi lea lea e sau e, o le ekalesia e leai se fale e nofo ai. A. Ona alu lea o le faifeau free as you pick where you like to live. A. Ia ua o faifeau uma pei ona fai atu. Ia, seasea maua se faifeau i le 20 tausaga e nofo i se nuu e tasi. E feoai lava. O le galuega ia e feoai atu i, feoai atu i. A faapea la e totogi le fale rent. Ia o ai la e totogia le rent lena? Totogi e le ekalesia. Ae tuu atu pea totogi e le faifeau e nofonofo mai ia. Vagana ai faapea le faifeau, ia, lea la tuu i le 2% po o le pasene e tasi, fesoasoani. La e pule lava la foi. O le mea lena e taumafai le, ia matou ia le ekalesia, ia matou. Aua ne i avatua le i le alofa foi lea, ona toe faapea foi lea, ia, o le a toe sau ae toe totogi le, a, le tupe. A o le galuega lena a le ekalesia e totogi lava le a foi, le maota e nofo ai le faafeagaiga ma lona aiga. Ia, malo. Ia, malo lava. Ai, o le tapese nga la soo o le ka. Ia, o le, ai se tā le tapese lea. A, e a foi, e aoga foi se i vavae ai foi o le tā talanoa. Ia, toe taliu mai foi lea. Ta ta talanoa ai pea, aua e very interesting foi lea. Ina ia malamalama ai tatou, o le uiga lea na ma talanoa ma le faatonu i le mataupu lea. Ia aoga ona tatou malamalama i ai. A, ne i te i tatou ua faalogo i fafo, a la e sese ai le faalogo. Ae, ae taumafai mai pea, ae talosia ia maua se aoga o lenei polokalame i lenei itula mo outou. Ia, o le taimi lenei, ia, manatua la nai o tatou matua, o uso ma tuafafine, ia nofo a alo, o lo o faafeagai i latou e mai ma gasegase o le tino. E le mafai e le siufofoga o le taeao fou ona tuua oe e aunoa ma le faapenei. O sina tatalo puupuu ma se pese e faafiafia ai outou. O le tatalo lenei mo outou. Le tuai o lo e silafia puapuaga ma faigata o faalavelave nei i o latou tino, o latou ola ua aafia ai. Ae i ai lava le talitonuga o lo matou tama, o lo o e faaaogaina i latou i taimi faapenei i lau lava silasila ma lau tagatagai. Ia te i matou, e tiga, faigata. Alofagia i matou i le malosi mai lau afio, manatua i latou i lau puipuiga alofa. I le suafa o Iesu Keriso. Amene. Le tiamaa ma le pese ua fai mai, lo'u matai. Thank. Ia malo faafetai. O le taimi lenei ia ua maua atu foi le nai paaga ua mafai ona mafuta mai. Ia malo lava faafetai lava i le le faa le faamalosiau aua le tatou polokalame. Taualai Porch, ia o le fai mai faafetai malo le faasoa i lau i lua susuga. Ia lua susuga o le mea lena e milionea ai Amerika o le puipui ma tausi i auauna a le Atua o lo o nonomanu i le faaolaina agaga o tagata. Watching from Sydney, Australia. Talofa e, God bless. Ia faamanuia atu foi le Atua. Faafetai tele lava. Ia, Vaiū o le tai samasama. Ia, Tūmoeale, thank you Jesus for your precious blood that is covering over us all this moment. Viia oe e faavavau lava. Ia, malo lava. Ia, malo le onosai faamalosi tautua mo le mo Samoa. Ia maua pea le poto faauuga atoa le malosi o le tino. Alofaaga atu mo oulua tuagane ia Keriso atoa ma oulua aiga. Stay safe, God bless. Ia faafetai tele lava Vai. Ia manuia foi le tapuai mai. Ia, se i talatalanoa pea le tatou mataupu lenei, ona e aoga lava lo tatou nonofo malamalama i ai. Ah. Le ala foi lena e le alo ai foi se tala e uiga i le mataupu lenei, ia, e tuuina atu sao pea lava ia toeaiina outou malamalama ai, ma e iloa ai foi le alu a lau tupe le alu i le taulaga. La pei la la ta mei te isi ese ma le lafoga, le tax. I, na. Le vaega la lea pei o le mea lea o lea e vevesi ai nei le foi, lea e vevesi ai nei tagata i le faapea e polokiki ia, ia le Kovana o California. A o lea la pei e manaia isi mea lea ua ta talanoa i ai i le po lenei ona o lea e manino o le vaega tau insurance, o le vaega foi e vaaia le, e puipuia le, a. Na. O pei e manaia ia te au ona e eseese mea ta te galulue ai. O lau susuga ia i lalo o le faamalu o papalagi, ia o au, ia e pei i lalo o si a matou pu moomoo, ioe, e le o le pu moomoo, e le o le sao lena o le upu. O le upu foi lele, ia e pei o lea e taumafai lava e tau atiae nai Ekalesia Samoa, ioe, e tagiailima. E le pei la o le mea lena e te saofai ai, e te sau oe ua leva ona i ai ia le Ekalesia ua mautu mea. Moni lava. A o si a matou, ioe, Ekalesia Samoa, ia e pei e fua lava i luga o le, o le, ioe, o le lima foai o tagata. E tagi lava i lima. Galuega tetele, o nisi Ekalesia ua tutu galuega tetele. Ua mautu meatotino. Moni lava. Ioe, o si a matou tamai Ekalesia pei o lea e tau, e le se mea faigofie le tau atiae. O lona uiga, ua uma la ona ta talanoa, o lea ua manino le vaega o le lafoga, o le tax lava ia e i ai le freedom i le aufaigaluega. Yeah, e le freedom. Ioe, e le... A o le vaega la lea tau insure. O lona uiga i lalo o le faamalu o lo o e galue i le taimi lenei, e ese, seiloga o le, o le insure o le, o le mea atoa pe na individual po o le a le, le se i talanoa i le vaega lea. E tolu vaega, a. Tolu vaega le le insure a le, a le Ekalesia o te i ai. O le global, po o le vaega tele lea o le insure lea le puipui atoa ai le Ekalesia aoao. A. O le insure pito sili lava lena na tele e toe taugata. O le politics la lena o le insurance na ma totonu o le Ekalesia, e o faatasi ai la le Malo ma le Ekalesia. A. O le uiga o le faamatalaga lenei, e vaavaai e le Malo le Ekalesia i lana insure lea, toe vaavaai foi e le Ekalesia le insure lea i le laua va ma le Malo, le politics. A. O le vaega la lea, a faapea mai e tupu mai faalavelave tetele, e faapea la o le faamatalaina o le mataupu lenei faapea o ua agasala le faifeau. Ia. Ae su la e se tasi o le tagata. O le aulotu. O le aulotu. Ah. Ona take care la lea i totonu o le politics le insure tele lea. Le mataupu lea. Ah. O le taimi la lenei ona ua alu ese mai le insure tele lea, talutalu ai le faamai lenei. Ia. O i la le tupu tonu ai le, I tonu ma la le le insure tele la lea. Insure tele la lea. O le mea atoa. Na, mea atoa. So, mea atoa la lea. Ah. Aua le uiga o le, le uiga o le mea lenei, le mea atoa lenei. Ah, e moi lava o lea e moni, o lea i totonu atu i Amerika. Ah, ae mataulia o le faamai lenei e global. Ia, ioe. O la e lautele, a. Ua malamalama foi la le tele o atunuu i fafo. You know, ma le insurance nei, e pologa ma tautau ai fanu a tatou pe a tatala pea. A, aua o le faamai lenei, ia e le iloa e le tagata o la e mai. A faapea la e sau nei le tagata e le o mai, ua mai la mai se isi mea ae sau tusi le igoa i le pepa o le lotu lenei, oso i ina ma se mai. O i ina la le faaeteetega faigata lava lena. So, o le confirmation la lea ua i ai ua, ua, ua o ese insurance ma aulotu tetele nei. O ese, a, o ese. E faapena foi la le tou ekalesia. Matou ekalesia ua o ese, a. E lelei, a, e lelei i le tasi itu, ae leaga i le tasi itu, ona o le mafuaaga lenei. Se i toe faamanino, o le ekalesia la lea, o le insure tele la lea o le insure mo le, mo le ekalesia itself. Ae i ai lava ia individuals e tofu lava tagata ia ma lana insurance. Ma insurance tonu. Le insure la lena o le laueleele, ia ma, ma le, o le properties na, ma le insure la lea e tau e matou o le insure e tau le alofa, e puipui ai ia tagata foi ia e manunua. Ia, pe te ua pau se tasi lavea i totonu o le property. Totonu o le property. Ia, na ese mai foi la le sau o le property, o le manaia ia o le faatulagaina. I le tulaga o le faifeau. O ai e totogi lava e le faifeau ia lana ia insure po? Leai. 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 E totogi e le Ekalesia. E le o, e le o i ai se mea foi lele o le spoil e le aulotu o le faifeau. Leai, o le, o le valaauina o le faifeau. A, o le valaauina o le faifeau na valaau e le Atua. A. O le galuega la lea a le fanau a le Atua, e puipui lo latou taitai mamoe. A, e tausi le faifeau. Vagana ai ua faapea mai le faifeau. Pei o au, a, mananao le matou ekalesia e totogi lau insurance. Ma, a, na ou fai, na ave lau tusi i totonu e faapea, faafetai le manatu mai. A, a o lea o lo o i ai lau insure lea e full cover atu au i totonu o lau galuega. A, o le mafuaaga o lo o fai ai le vaega lea, ia o lea la i ai le insurance o lea tele, ia la toe aumai foi i latou, a, na tapo lea insurance, ia pe la ua le manaia foi. Na malamalama ai lea o le matou Ekalesia Aoao. A, ia, a faapea la o faifeau foi ia ua le mafai ona galulue, aua foi lenei isi ua, ua, a, ia e totogi la Ekalesia ia latou. Fetaui ai la le insurance. Fetaui tonu ai ia latou le insurance, o le Social Security, o le totogiina, o le fale la e nonofo ai, ma lea, le car insurance. Totogi uma. Ma le car allowance. E totogi uma lava. Ona o taavale nei, pei ona e saunoa, e le feoai fua. O taavale nei o lo o faaaoga i totonu o le ministry a le lotu. A alu le faifeau i le falemai, it's the ministry. A alu e asiasi i le aiga, it's the ministry. A alu i le faleoloa e faatau le meaai a lona aiga, o le ministry. Ae faapefea pe a asiasi ma le telefoni? Asiasi mai foi i le telefoni, ia ua alu atoa faatotonu ma le telefoni. Ia ma le tasi lena vaega. E pule foi la i ina le faifeau, aua o le tele foi o le matou ekalesia, ia e totogi uma. O le faifeau, na o le alu atu lava e nofo, tatala le Tusi Paia, toe vaai faagasolo uma le laulau po o lelei le faavasagaina o le polokalame, faitau le Tusi Paia, nofo. Ae pau lava la na le mea e taulai ai le vaai a le faifeau o lana Tusi Paia. Lana Tusi Paia. Ia, o mea uma la i fafo, na ua fai ai le ofisa na e tofu le faifeau ma le secretary, o le committee o le finance, so se vaega o Matagaluega. Ah. Ia, na ifo loa matou nofo faatasi, ia, fetalatalanoaai po o le a le vaega lea e manaomia le tupe o afea ma vaega lea e manao e ave le tupe i fafo, faapena. O le manaia ia o le faa... E malamalama ai foi ia le faasoloina o le, o le mataupu faapena. Ae o le o faifeau lava ia, e free lava latou e latou nofo. Ah. Fale. Fale. Ia. E faafefea le tulaga o le pili o le telefoni? E totogi uma lava e le Ekalesia mea uma. Oh. Mea uma o le fale. Ah. Pei la o lau faifeau, ah. Totogi faigaluega si ona toalua. Ah. Ia. Manaia galuega si fafine. Ia, o le faifeau foi la, e fiafia foi la i le insure a lona toalua, aua sa la faigaluega faatasi ai i ina. Ah. Ae le i alu ese mai o lana galuega. Ia, la la ua fai mai ia, leai, e taatia pea la lau insure i totonu ma si ou toalua. Ona la e faatasi ma si au fanau. O le mea la lea o i ai, o le fale la e nonofo ai, la e totogi e le Ekalesia, matou lava ia. O le telefoni foi, na totogi e le Ekalesia. O le lotu palagi lea ta te Lotu talanoa ai. palagi ai. Ah. Ia, o mea uma lava e alu i le faifeau tele lea a matou lea e muamua i Iosua, e tutusa lava lana package ma le package lea e sau ia au. A. Ia, ou te vaai foi lea i lofo faapea leai, e leai se afaina, faafetai le manatu mai. O lea e i ai lau galuega e totogi ai au lau pili o lau telefoni. Ioe, faapena. O lea e i ai foi lau, leai foi lau insure e totogi ai. Ae pau le mea, ia take care lau faifeau lea. A, e fai le car insurance, e totogi le insurance o le taavale lenei, o le kesi o le taavale lenei. Totogi uma mea uma lava. O le uiga o Iosua o le senior pastor. Senior. A senior. E assist ai oe a. Ia, assist ai au foi le. Ia pei la o le, o le vaega lena foi lea e, ta te alofa ai foi lea i le vaai i le Ekalesia. A, aua o le tele ia e omai matou foi i totonu pei ona e saunoa mai ua mautu atu uma le polokalame lenei. Pau lava o le sau o le faifeau nofo i lalo tatala le Tusi Paia faatalofa lima tautala taape mai uma atoa le history o le lotu. O pepa uma lava mai le tupe o le taimi o le amata mai o le faifeau. O le vaega foi la lena, e pau lava la lea o le matou, e le mafai e le faifeau ona ia sainia le siaki a le lotu. E le, e sa. Sa. Tuai sa ona teu e le faifeau le tupe. Pe i ai lana saini i totonu. Pe i ai sana saini i totonu. E pau la lena o le vaega matuai e le mafai e le Ekalesia ona taliaina. Ia, manaia. Aua o le, o le mafuaaga, o le mataupu lenei, ina ne i sese ai le faifeau pe agasala ai i le tupe. O le ala foi lena ua fai ai secretaries, o le finance, o le vaega teu tupe o le tupe, o i latou lea communicate latou le bank, o i e communicate mai totonu o le kesi lea, ma faataape uma atu ai i totonu. Na vaai lea o le manaia ia, e toe tuufaatasi foi lava. Paleni. Paleni lelei lava. Ioe, e oo foi la i le i mea ia o pei ona fai atu, e tai tutusa lava le package fale. Ia, ae ou te manao lava ia sili lava si au senior, a. Ia, aua o le isi vaega, ia, tatou vaai i le vaega lea i totonu o le mea foi e tau o le credit cards, a. Tupe la, credit cards na le lotu, a. O ia, i ai foi se... Tuu ai i ai, ioe. Tuu ai i ai. Alu ai, alu ai e fai le kesi o lana taavale, uku. Tuu le tesi, faatumu lau taavale alu. Totogi foi e le Ekalesia. O mea uma lava e alu. O lona uiga, o le uiga o lau tala, o le credit card a le Ekalesia lea la, lea tuu i le faifeau. Ioe, tuu ai lona igoa. Sole, a. Ona alu ai lea. Se mea talafeagai lena mea. Ioe. O foi e avatu uma ia, ia credit cards a a Ekalesia, a, a matou. Ma foi fai uma lava le generals, board of generals, a, a Kansas City. Ia ona mai uma lea, e tofu la ia, ia Ekalesia seniors uma nei, ma Ekalesia uma lava. Ma credit cards nei faatatau foi taimi o le emergency au le faifeau i fafo. A. Ia aua e sau uma lava la le credit cards le i totonu mai le bank le bank ai le Ekalesia. A. Ua pei o i ina e, e sau uma vai o le manaia ia o le faasauina, ia e iloa foi e le faifeau ia fuafua. Ia. Ia o le limit foi a le faifeau. E i ai le limit. Pule ai, leai, pule ai. Oh, sorry. Pule ai lana alu. Aua foi o le, o le, o le tupe o le tupe a le Ekalesia, a. Ia, o... Ae faafefea le ituaiga mea foi lea o le abuse e le faifeau? Ia, te le i oo la i ai i le tamana. O si au faifeau ia. O le, o le, o le tele lava o le tupe faaaoga ia, a 375. A. Fai atu, se alu latou i luga lau faaaoga. Faatau lou meaai pe a e alu. E ese le ava o le igoa foi lea i le, le va fealoai o le, ma le tagata. O le mea ala lena, aua o le limit la i ai, ua tele, 50,000. Ia fia faaaoga. Tafili sau ai, a, ua le, o le, o le kare tala i le Ekalesia. Ia, na, pau lena la ia, tupe tele na faaaoga ai. A faapea foi la e fai ana meaaoga, a, e fai le aoga, e totogi uma lava i totonu e le Ekalesia. O mea uma lava e fai e faifeau, e totogi lava e le Ekalesia. Manaia, manaia le vaega lea ua ta talanoa i ai, o lea foi e faafogafoga mai latou e pei o au, matou te galulue i totonu o lea foi e taumafai si a matou foi lea pei o lea pei ua e sau ou te savea tuvaelua i o Ekalesia Palagi, ia ma si tatou lea ua e galue mai i totonu o le tatou ae manaia o lena e te sau e te ua e manino i le system a le palagi. Ioe, ia, ia e manino pea la, e te oo mai foi la i totonu o le system a Samoa, e fai si ese, e ese le titi, a, ia consider pea, ioe, e eseese lava mea. Na. O lona uiga, e te sau la ma le tele o le freedom na e, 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 e te i ai totonu o le Ekalesia Palagi. E, o le vaai a le Samoa, it's a little bit different. Sao. So e, e, e tatau lava ona tatou ia paleni le mea. Paleni. E faafetai tele lava ioe i lau susuga i le alii faifeau. Ioe, o le alii e aumaia ta tusi o le tatou lotu o le Aso Sa, a o lea o le a oo mai le Aso Sa. O ia i oo atu ta tusi. Oh, sorry. Ia, se, ua le foi la ua taunuu mai, ia, ua, ua ready foi tatou i le Aso Sa. Ia, o le, o le, o le pei o le, o le manaia o le mataupu lenei, a, ou te le alu mai au ia i ai. A, you know, e, o le mafuaaga, ona e tautala lava le, le faamaoni o le Alii ia i, i lana tausiga i tagata. A. E, o te alofa foi la au ia foi lele e vaai i le Ekalesia, ua, o i au ia ma si au faifeau o Iosua. E i ai le taimi foi lea e alu ese mai maua mai totonu ma le fono a le Ekalesia. A. O le, na fai lea ona na maua le maua fono toe fetuutuunai. A. Na tusi le maua i le fasi laupepa i lalo le, this is what we come through conclusion. Ah. Yeah. I le va ia o maua o le associate ma le senior. Yeah. Ia, ua tele tele mea fai e le Ekalesia. Ah. Ae e fitu ministry la i lalo i lau i lau fusipau, ah, i lau vaai i le, le vaai vaaiga, yeah. I lau vaaiga. Ah. Under your supervision. Ioe. La la e fai uma le fitu la lea. E alu la ua global la le alu la ua alu ai. Ah. Ia, la la ua taumafai e toe tipi mai i lalo i le pe faalima. Ah. A lea ua amata ona toleni le isi tagata foi lea e aumai totonu o le, o le system lea. Ah. E galue ai ia la le mataupu lea. O le taimi la le aumai le tagata lea e galue totonu. Ah. E totogi. E totogi. E totogi. Ah. E mai foi la lea o ia, e alu foi lea ia le mea lea e tasi ai faifeau. Ua i ai foi la loia lotu. Ioe. Na aumai foi lea, ioe, alu sao foi lea, aua o le vaega ia i totonu o le, o isi vaega ia i loia a le au suetusi, e galulue loa latou i totonu o le galuega o le mataupu a le lotu. Free mai loa latou i le tax lea. Totogi sao lava latou e le lotu. Ah. Aua o le galuega a le lotu. Ah. Ia aumai foi la tagata foi lea i lalo e sau pe e faaopoopo i totonu o le ministry like a youth pastor, ah, po o le kolisi. Na aumai foi lea tuu i lalo o le payroll a le Ekalesia. Ah, E faaalu, e lipoti uma lava ia, ia mea nei. Ia. Pei la lau tala, ah, ona insure uma lea o tagata e puipui uma ai. Ia. Ta toe oo la i le insurance, le mafuaaga lena, o lona uiga le tou lava Ekalesia Aoao, o lea ua me'i ese le vaega sa Aveese. Aveese mai. Ah. Oh. Ala na aveese mai, e i ai le... O ai na aveesea? O outou po ua me'i ese, alu ese le insurance ma outou? Aveese mai e le general. Ah, a matou i Kansas City. Ah. Ona o le tala a le insurance faapea, sa tatou ona fono ia Me 20, tausaga lenei. E tupu le faalavelave lenei, e i ai le taimi e o ese ai matou. Ah. Ia ona ua faasalalau mai la e Newsom, ua le manino le aumai e Newsom o le mataupu lea. Le ala lea o lea o lo o vevesi ai le Ekalesia. Ah. E le o fiafia i le Ekalesia i le taimi lenei. Ah. Ona e pei o lea Ona e faanana, e blame mai tatou. Ah. Ae le iloa e le igoa lea. E leai e le valea, se tulou lava, e le valea foi faifeau ma aulotu. E i ai le malamalama lona e uma lava faamalamalama e faifeau i tagata aulotu le mafuaaga. Ah. Fai mai tala a le insurance, ia, na fono tatou ia Me 20, tausaga lenei. E oo mai le faalavelave lenei, ua tapena ai matou. O le mea la lea a tupu, ona e lua politics lea e i ai, o le politics i totonu o le lotu, politics a le Malo. A tuufaatasi la tama nei e lua, ona taatiatia lea na o le lotu. A o le mafuaaga lea na alu ese mai le ekalesia, o le insurance tele lea mai le ekalesia, a mai le tagata e toatasi, e aafia ma le isi. Ia na vaai lea o le tele ia o le sala foi lea i totonu. A. Fai mai loa la le fono a matou le general, a matou i Kansas City. Ia e sili loa la, faaaoga loa la le tulafono lea a le ekale, a le, a le insurance. Nai lo le tala lea na fai mai le kovana. A. Ua la ua iloa e matou le mafuaaga. Tausia e sili le puipui o le ekalesia i inei, le vaega lea. A. Ua tupu mai le faalavelave, a i ai le insure lea tatou e totogi i i, e toe faliu mai le insure lea, toe fesili mai ia tatou, ua double atu le tupe e totogi. So, o lea la ua manino, leaga e sa, o lea na ou faalogologo faapea pei o lea e agai le complain agai i le Kovana. Ona o le le manino o le vaega lea, lea ua tapunia le pei ua agai e amata, amata mea i lotu, aemaise lava mea tau tapuaiga. A o lea la ua manaia le ta faasoa i lenei afiafi. Manaia. O mea la tau insure le... Insure. Ioe. Ioe. Insure lea faapenei ai le. A o le a la se mafuaaga leai ona le aumai sao e le Kovana pe a faapea, i se mea na le faamatala mai e le Kovana i tagata pe afai o lea? It's a very, very sensitive topic. E, Ah. e. Ona foi o la e vaai le igoa ona mataulia foi. E ese le insure le totonu o le lotu, ese le insure le puipui ai fafo i galuega ia i fafo. Ia. O kamupani nei i fafo. Ese foi le latou paketi lea i o le latou insurance la i ai. Ah. O le mafuaaga ua fai e faapea le tala lenei, ona ana faapea e tau mai loa le igoa faapea o le insurance, ia te vaai la o le toatele ia o kamupani e aafia i le taimi e tasi. E tapuni faatasi ai. E faapea foi la le lotu ia te iloa la oe, tapuni ifo ma oe, tapuni ma oe. Na paleni ai loa tatou. Ah. Le taimi la lenei lea ua leai le insure lea, ah, lea ua tapuni la le lotu. Le ala la uiga la e, e, e mafai ona faapea e lelei le tapuni o le lotu e le o fesoasoani i, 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 le, i le economy. I kan, i ngā, Ioe, ah. a pei faapena. Ae galo la i le manatu pei o aulotu ia e talosiaina Ioe. ia le atinae ma, ah. Ioe. Ae pei e, e mulimuli le tapunia o kamupani ona e faapea o le kamupani ma, ma galuega e, e, e siitia ai le economy. Siitia le economy. Le tamaoaiga. Ah, ioe. Ae galo foi ia Newsom, o le tele o le sao o Ekalesia. E. Tele ia. Ona E pei o le mea lena lea e fesili ai lou mafaufau. Po o le a la le mea lena lea na le faamatalaina mai i le public, ia, pei la o le mea lea ta te talanoa ai nei i le aafiaga o insurance company i le mea lea. E pei ona ou fai atu a, ana faapea e le alo le tala a le Kovana, ae fagatonu lava le malama, e le tele le faitio a tagata tapuai, e malamalama tagata tapuai. Manaia. A. O le mea lea e i ai nei, ua te i lava tagata tapuai sole ua, ua tātā mai le samala a lau tama. Tapuni, taofi. Ia le fale o tapuaiga. A. Ae galo i le inoa le, e galo ia Newsom. O, o le, o le insure lea lea alu ese mai i totonu o le mea lenei. A. Le taimi la lenei faapea o le 8 vaiaso le, le, le bracket lea na aumai ai. A. E te iloa la le taimi lenei, e le totogia foi la e le lotu le insurance le taimi lenei. E te iloa la tagata la e totogia. Ei. O ai la le totogi. Aumai loa e state le tupe e kava ai le insure lea. Vaai la i le manaia, vaai la le, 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 le tele o le mea na Ia musu leaga e ai. pei o le uiga lena o le stimulus Na, lea e aumai nei e kava i, e alu ai i kamupani muamua, kamupani tetele. Ioe. Le ala lena foi le, nei la ua malolo nei le Ekalesia i le 8 vaiaso, a, a la ua totogi mai e le state le politics a le insurance lea ma le politics faatasi a le Malo. A. Ua malolo la ia, ia tatou taimi nei, a, faapena, a. A tupu mai la se faalavelave, e se tagata o le Ekalesia ia, ae le o tupu mai totonu o le fanua o le Ekalesia. Mama le Ekalesia. Ua toe tapunia la tou aulotu palagi. Lau taofi. Taofi. Mo le a le umi na e taofi. A foi le 8 vaiaso lea na tuu mai nei. A. Ia, o le vaavaai atu ai i ai. E umi. E umi. E umi. A. E umi le tapunia o le taimi lenei ona o le fuainumera ua 56%, 58 la ua i ai nei. O le a se feau mai le headquarter a le tou ituaiga? E la taofi pea lava seiloga lava ua pau mai le numera i lalo. O le numera la ua tali i matou. A. E ua faa... Uiga e pei la o le falesa palagi lea matou te faaaogaina. Ua talai uma la ua aumai le faatonuga e tatala lotu. Ae le i mafai ona tatala ai le lotu palagi lea matou te faaaogaina le. It takes a lot of faith. Mai la manu e Ekalesia faapena. Puipui lelei e le Ekalesia, toe usitai le Ekalesia i le Tulafono. I le Tulafono, the law of the land. E taua, a. E tusa foi lava po o le a le tala a le Kovana, ia, e lelei e aoga i le isi taimi. A o le vaai e sififino ai foi le tou senior pastor lea i ai, a. Ia, Elena. Elena. Mai la le atamai o le tagata, a. Ua sili ia te ia le puipui o le lafu mamoe nai lo le popole. Ioe, ae te silafia foi la le system foi a le UCC, e le, e i ai le board a le lotu. Na. E le faia e, e Elena. Toatasi, ioe. E i ai le board, o le board na, na faia le decision making lea. Na. Ioe. Ia, pei o le mea lena o lea e, e taumafai, lea e alu atu ai le tatou tautua i totonu o si a tatou ofisa, ina ia faaauau pea le tatou service lea i Aso Sa. Ia, e, e faaauau pea lava tatou. A, e, e faaauauina pea lava tatou ona o la e fetaui lava le, le tatou polokalame ia ma le mataupu lenei. Ua lena le toafa tatou. Toafa. Ma le isi mea, e le o, fa, e le o taofia mai luga o auupega tafailagi. Ia, ia. O la e tatala, a. Ia, o lea la ou te fai atu ai lau tala, ia, ua tapunia nei la le faitotoa o si a matou fale sa palagi. Ia, lea ua ou sau te nofonofo atu e sasasasa atu tatou faapea. Ia, le aoga la lea, lea ou te fai atu ai, e, e ese le aoga o le ta talanoa o le mataupu lenei, e mo'i lava i ai ona tiga puapuaga i totonu o le mea lenei. Ae ona se i tau lava ona iloa e le tatou Ekalesia le faatasi mai, tatou, a, ia latou malamalama ai foi i le tulaga lea i ai. A, na te faapea pe aisea foi ua tapuni ai, aisea foi ua faapena ai. A, ia, a. Lea ua ou fiafia, lea ua ta talanoa, leaga sa ma talanoa atu luma atu ma Sue, a, le fetalaiga ia Seufuaina. Ia pei e le i manino tele le ma, i le ma talatalanoa i le vaega la lea. O le vaai lava ia California, Polokiki ia lea foi, a, e polokiki le, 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 le kovana lea, Ioe. ia Newsom, ma le mafuaaga na ala ai ona ia tapunia ia lotu. Ioe. Ioe, pei o le vaai lena ia i le taimi nei. Ae manaia la le ta talanoaga, lea ua manino ai. Ae ana tago lava la le kovana e faamatala sao mai le mafuaaga ua ala ai ona pei e naunau i lotu e tapuni ia aulotu. O le vaega la ia tau insurance. Ah. No. Manu e manino ma malamalama tagata. Ioe, tuusao le insurance. You know, o ese mai loa insurance, uma. Ah, e pay for the economy. E o ese mai foi tama matutua. I. Se ese foi, ah. E te silafia foi la ia le foi le igoa le, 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 le ia, ia riot ia na uma atu nei. O, o, o le auvaega insurance foi lea na fatia le mea. Ah. Tuai tele lava le pologa lea na i ai. Ah, Ioe. Lea la ua oo mai le taimi lenei. Ah. Ia, Ia. ae tatau foi, ah. Manatua foi o le tele o kamupani insurance nei, e ta te oti lava leaga e totogi lava o le insure, ae leai se mea na Leai se tupu. mea na tupu. Ah. E, e, e toatele o tagata e pei foi o mea nei o insure taavale. Ah. Ioe. E tuai lava lata taavale e le i ai lava se mea na faaaoga ai le insure, a o la e totogi lava le insure i masina uma. Ah. Vaai la le manaia o lau, lau faatusaina lena insurance o le taavale. Ioe. O le, o le insurance lena lea e faaaoga tele i faaupuga a Ekalesia is the vessel. Ah. O le talalelei. Ah. Moni ma faamaoni. Vaai la i ai, ah. A vaai foi la e pei o lau fetalaiga. Ah. Totogi lava le insure o le taavale. A taofi la e le leoleo, fai mai le ave taavale leai se insure, ua sala. Ioe. Ah. E leai e ave le taavale. E ave le taavale. E faapena foi la le lotu. Yeah. E misi loa foi la le insure, penalty. Yeah. A leai, sala faifeau ma le a foi, ma le Ekalesia Aoao. Ah. Le ala la na fai atu e manaia lou aumai o le, o le taavale ma le insurance. Aua a vaai nei tatou i ai i le, le mataupu lenei, ah. O le mataupu lea mea tau le insurance, e ese le mataupu le, le felefele, ah. Ae e te oo loa i totonu e vaai loa i ai le gagana la e faaaoga. Everything is centered of you, ah. E puipui uma lava mea uma, o oe lava, ah. E puipui lava le insure ia tagata la i totonu, ah. Ia pei foi ona ou fai atu foi, taua la i totonu le state, Yeah. California, po o fea ta te o i ai, ae tupu se faalavelave, la i ai ta igoa i totonu le state o, o California, ah. E trace lava iloa po o fea mea ta te o mai ai. E, e puipui foi e le insure taua i le a foi. Yeah. I latou vaega lea. Ae ona o le taimi lenei, ua alu ese mai le insurance ona o le faamai. Ah. Ah. O i tonu la lea lape ai le tatou kovana. Lea lape ai. O i la lea. Lea ua nofo ai Newsom ma fai le tala faapea, muamua lava tapuni fale tapuai. Aisea? Au foi na ave le tala insure nei, May 20, na fai le tatou fono. E o ese mai matou pe a toe tupu mai o le faalavelave lenei. Ia o lea e tupu mai. Vaai la i le vave alu ese le insurance. Na ona alu ese mai lava, sau loa ma le igoa, fai le tala, ia aumai le tala e le fetaui. A lea ua malamalama ai taua i le mafuaaga. Ah. Malo. Ia, pe la o le, le a foi le insure lea na tupu nei foi le, le, i, i solo tetee ia na alu a. Ia, ia, ia. O le isi lena le vaega e le o aafia ai le Ekalesia Aoao. A, Ekalesia. E le o i ai se tupe a le Ekalesia e alu ai i totonu o insurance nei, e toe faafouina ai le a foi, ia faalavelave na tutupu. A, individual lava ia nofo lava le pisinisi ia ma totogi lana insurance. A. Ia e le gata i lena, e i ai le insure tele a le Setete ma le aai la e puipui ai. A. Ia manaia, faafetai i lau susuga i le faifeau. Ia, faaauau ia, ia po o le a le ta pese la soo. Manaia le ta pese. A, ta ola i se i asiasi atu i le tupulaga. Ia, faafetai le mafuta mai. Ia, atonu foi faatoa e mafuta mai, ia, Sale o lau tu, Tuolo, o Tulolo, sorry, ia, Sefu Paulita, ia, Pusa o Pusa ma Matuamua, oi sorry. Ia, malo, manaia le suafa ae faamalie atu. Ia, pe a ua sasi le faailoaina o lou suafa. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula. Manaia le faasoa, malo lava lau susuga, ia, malo lava sister. Ia, faafetai lava le faatasi mai. Ia, o le taimi lenei, ia, tatou asiasi atu po o a mai le tupulaga a Samoa. Ae le gata i lea, ia, le tupulaga a Sivafoga o le taeao fou. Aua te faapea ua 55 ou tausaga pe ua e matua, leai o lena e te laitiiti lava. E le i taitai le soifua na ia te oe, e faaaogaina lava oe. Ia, tupulaga uma lava Sivafoga o le taeao fou, i lea itu ma lea itu, ia, ma le kelope atoa. Ia, talosia le alofa o le Atua i le manuia ia te outou. Usi mai a latou faafofoga i le pese lenei ma outou. Lau filifiliga i le toe amataina o le tamafutaga ina ia maua se uiga E le suamalie pe a faigofie pe a tutusa taua i le loto malie. E nai ou manaoga tafia faatalofa Ia oe le uo Sosefina o le vaatasi o lo'u ola Pe ana iai sou mana na te aumai lau agaga E tuumamai le fia vaai i ou mata. Sosefina o le Avea ia oe fai mo se Te ufi maluia Ue nei whaualula lelei Te ufi maluia Ue nei whaualula lelei Te ufi maluia. O le a tatou savalivali atu i le Atua e tusa ai ma le tatou upu i lenei itula afiafi. O le tusi faitau o Korinito, ia o le mataupu la lea o le a talanoaina e tatou e maua mai ai i le fuaiupu e 12, mai lona faitauina mai i le Korinito muamua, o le fuaiupu e 13. Fai mai la le faitauina o le fuaiupu e 12 e faapea, Auā o ona po nei tatou te vaavaai faanenefu i le faata. A o ia ona po, tatou te faafesagai. O nei ona po, pe ou te le iloa ai le faaleatoa. A o ia ona po, ou te iloa tino ai. Pei ona iloa tiniina o a'u. A puaoa foi lau faigamalaga i le ala, pe alu foi o le taavale i le timuga, a ua malu mai o le afiafi, ona faaola lea o moli o le taavale, ina ia iloa ai e le avetaavale le ala tele o lo o faimalaga ai. Ae a faaola atu foi moli o le taavale ma sulugia atu ai le ala, ae nenefu pea lava, e tatau foi lava ona toe mafaufau o le avetaavale aisea le mafuaaga e nenefu tele ai. Ona toe oso ifo lea i lona mafaufau e faapea, oi e i ai foi mo le salutimu e salu ese ai o le vai mai le faata o le taavale. Ona faaauau la lea o le malaga. E ui lava la ina nenefu, ae o lo o ia vaai pea lava le malamalama e taunuu ma saogalemu ai i lona aiga. E le faapena ea lo tatou ola faaleagaga i nei vaitau. Tatou te pupula ma tagataga'i atu i le ala e te uia ma ou savali ai. Ae pogisā pea lava i le tele o taimi. Pe o le mea ea e malamalama o tamata ae pogisā le auala o lo o taalo ai ona o auaga e tō mai. A o le tusi lava ia a le aposetolo o le Ekalesia i Korinito i le mataupu nei e 13, o lo o faatauina ai le alofa o le tasi o moli e fesoasoani i taimi uma o lo taua nei ola. E tusa lava pe puaoa o lo taua ola, ae o lo o i ai le alofa ia te i taua. Se mafutaga e ese le manaia o le fesootai atu o le tasi i le tasi. Ae faapefea le alofa o ia te i taua, ae puaoa o la taua galuega e fai ai i le vaaiga o a taua mata? Ae faapefea foi la le fale o le faatuatua ma lo taua nonofo ai? O Paulo lava ia, o le Atua e ala atu lava ia te ia ona o Iesu Keriso. O foliga vaaia ia o le alofa. Auā o le alofa e susulu o le malamalama lea i totonu ia te i tatou. A susulu le alofa o le Atua i o tatou tagata i le olaga nei, e pei o le susulu o le lā. E malamalama atoa ai o lo taua va faatasi ma le Atua. E i ai taimi e alu ese atu ai o le lā, ona o le taamilomilo o le lalolagi ma le fausiaina e le Atua. E faapena foi i taua pe a taamilomilo la taua vaai i le alofa i totonu ia te oe ma au. O le tele o le taamilomilo o la taua vaai, fai mai e pogisā ai le alofa, sa avea ma malamalama. A o le finagalo lava ia o le Atua ina ia suluia atu le alofa mai ia te oe mo a'u, le tagata e fia maua o le malamalama. Se alofa inā tele, se alofa foi inā tūtūmamau. Fai mai o le alofa o le Atua, e le mafai e auro ma ario, o tupe, o au mea tele ona faatauina. Ua foaifua mai e le Atua ia te oe. O le tele lenā o le alofa po o le fatu o le Atua ia te oe, ina ia maua e taua le ola, maua e taua le nonofo faatasi i le alofa. Ia malamalama o la taua vaai. Ae a faapefea pe a taua ona talanoa ae fā lou leo, fā lou leo. Ae le maua e taua se leo e tasi e faavae ai lo taua alofa. Ona i le fesili, aisea ua fā ai lou leo, fā lou leo? Fai mai ua amata ai ona talatalanoa i taua i la taua vaaiga faale-tagata pe faapefea ona galue le Atua i totonu ia te oe ma au. E le mafai e i taua ona ta'u atu i le Atua le mea e manana'o i ai i taua. Fai mai ona avea ai lea ma lo taua leo, pei o le leo fai mai ua talanoa atu lava, a ua leai lava ma sona aoga. Ua talanoa atu lava, ma fā ai lava lona leo i le avaavau ma le taumafai. A o le Atua lava ia, e silasila totoa lava ia te oe ma au i le alofa. Se mea inā lelei o lau whanau ae vivii ma tapuai mai, ma tatalo mai ma ou faalogo atu i o latou leo. E a le mafutaga o le itulā o le afiafi? O le a se vaega o le afiafi o lo o e nofonofo ma e malutia ai ma e mafaufau ai? Pe faapefea lenei ola? Fai mai o le tagata ua ia tausi le Tulafono i aoao atu a le Tama, e alofa ia i le tausiaina o aoaiga a lona Tama. Ae faapefea tagata ua vaivai? Fai mai e faanoanoa ai o le tinā, aisea? E faanoanoa lava le tinā i le tele o taimi i le vaai atu i le whanau sa ia ona tauave i le 9 o masina. Fai mai o le tamaitiiti sa ai mai i totonu o le tino o lona tinā. Na susu foi e le tinā o lana tama ina ia ola. Mama foi e le tinā o lana tama ina ia ola. Fai mai e aoao foi ina ia ola ma malamalama o mata o le tamaitiiti. E le mafai ona toe pogisā ai i le auala o le olaga nei. E tumau le Atua. E le mafai ona alu ese mai le Atua ia te oe. Pe te fiu foi e te fai atu e alu ese mai ma oe, alu ese mai ma oe. E te le mafai ona e tuli ese le Atua. Ona ua maea ona tuuina mai e le Atua ia te oe le tautoga o le filemu ou te faatasi ia te oe i lou fiafia ma lou faanoanoa. Po o le a lava le tulaga e te feaveai ai i le Atua i le olaga lenei, e tumau lava le alofa o le Atua ia te oe. E le mafai e le Atua ona toe aveese mai o lena alofa auā e sili oe ia te ia nai lo penina o le vasa. Siafofoga o le taeao fou ma le mamalu o le lautele i tu e fā o le lalolagi. O la matou nei tatalo, ia susulu pea lava o le malamalama o le alofa o le Atua i totonu ia te oe. Aua ta te faatamala i le alofa. Faaaoga o le alofa fai mai e mafai ai ona e alofa ai ia te oe ma alofa atu ai i le tasi. A faapea foi la o fā lou leo i lenei itula afiafi, e mafai lava ona toe sui le nota e toe talatalanoa ai. Ae aumai faatasi i totonu i le alofa ma le agalelei o le Atua, e alofa lava le Atua ia te oe. Ona fai mai lea o le upu e faapea, o le Atua lava ia o le amiotonu, e susulu mai lava lona ia alofa ia te oe ma au i le pō ma le ao. Pe ao le olaga pe pō le olaga, fai mai e susulu mai pea lava le alofa o le Atua. Se alofa inā matautia. A o oe o le afafine ma le atalii o le Atua. Ua avea oe ma fanau o le Atua. Avea oe ma nofoaalo o le Atua. Ia manuia o lau faigamalaga i le ala, pe tō mai ou aga, pe mamafa mai o le savili. Ia i ai salutimu o le agaga. Tafi ese ai o le vai, ina ia e iloa ai le ala. Faifai malie lau savaliga. Aua e te fefe mai ai i mea faapenei, ae ua faaaogaina e le Atua ina ia fotu ai ai o lou malosi, ma faatagata malosi ai ia te oe i lana faamalosiau. O lenā le tatou upu i lenei itula afiafi, po o le aoauli, ia po o le taeao i se tasi foi o itu o lo o e faafio ai lenei itula. Ia e manuia. Ia outou manuia. Siuafogo o le taeao fou, Radio Samoa, paaga matagofie uma lava e mafai ona mafuta mai ma i latou o le a faatasi mai i se taimi o muamua. Faafetai faamalo fai o le faiva. Galulue pea, galulue pea. E le vale lou taui mai i le Alii. Galue ma le alofa, aua e alofa le Atua ia te oe. Ia, o le tatou upu lena i lenei itula o le afiafi. Ua toeitiiti foi se taimi ia ona tatou tetea lea ma taumavae. Ia, ae faalogologo mai pea lava i le pese ua saunia e taitaiina ai i tatou lenei lava vaitau. Ua e aoga lea, e avea lea ma vailaau e puipui ai o tatou nei tino. E aoga foi e avea lea ma mea e ai tatou te aai ma malolo ai. Faafetai, faafetai, ua malie mata e vai. O ai ea le tagata ua e amanaia ai, ua e faauluulu Taumasua lau ipu. Faafetai Iesu, faafetai. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. But I will not leave you as an orphan, but I will leave you with these words from the Lord. Fai mai le upu lea taua i totonu le John 13 verse 5. This is what Jesus said. Then Jesus poured water into a bowl and began to wash the followers' feet. In the Bible times in those days, the roads were often made of dirt. So people's feet were caked with mud and dirt. Washing those feet was the ugliest and the yuckiest job around. Nobody wants to do it. It was the servant's job, but even the servants, they say no. Such a mess. But at the supper, Jesus became the servant. He washed his followers' feet. The dirtiest part of them was their feet. And he will wash our dirtiest part of you and me if you let him. And let me tell the secrets. He's got the power. That's the power is going to remove this. Sin makes your heart even dirtier than those followers' feet. Jesus will wash away the dirt, but only if you confess your sin to him or tell him that you are dirty. Tell him about that bad thought, about the bad word and a bad attitude and the wrong things that you have done and why your life is in jeopardy. If you pretend your heart is clean, that you never mess up or sin, Jesus cannot wash you. You will never be clean until you first come and declare to Jesus that you need him to wash away dirt from your hearts. But if you just tell him, just come now and do it, he will come. But you have to submit to him. He will wash you as whiter as snow, like the Psalms 51 verse 7 was saying. Why do we go long in life and we have dirt that is we carry with us every day? We do need a Savior. We do need Jesus in our lives. The moment Jesus comes and sit in your heart and call your heart home, then he will start washing away dirt from your hearts. And then your life will experience new things coming from inside of you. See, when Jesus lived on earth, he was tempted in every way we are today. But he did not sin. Not only because he loves the Father, he is God, but he loves you. He did not want to commit no sin because his mission is to love you, to set you free from the bondage and a separation from God because of sin. And some people might think Jesus is an easy way to get there, but no, it's not that easy to follow Jesus. We have to do our part. Remember when Jesus went to the cross, it wasn't that easy. They took him on a different route. They took him on a different road. Make it sound like, yes, Jews, you're the one who said so, to crucify him. And Romans says, let him walk on their own land, not the land that we have in Romans. But yet, Jesus himself is the Jesus that we praise today, is the same Jesus that he died and rose again from the grave. I want you to know this, your grave is empty. Our body might just rest there or lay there, but the life, the spirit, still alive, it goes to God. And I hope tonight is one of those nights that you come into to make that covenant with Jesus. Say, Lord, I messed up my life. You don't have to make big words, just let him know. I messed up my life. And you know what? I didn't even care that whether you died on the cross or not. I didn't want to hear it. But tonight I confess your death on the cross. I didn't know you died for me. Why? Because I enjoy living in the world. But I chose to come to you now, Lord, and surrender my life to you. I want to know you. I want to build this relationship with you. Forgive all my sins. And please wash me clean. Wash away the dirt that is on my feet, even my head. Wash me clean. The Lord will. He will wash you clean. Let him know. Jesus knows that he knows because he himself left heaven to come to earth to love you. That was his mission. He came on earth because he loves you. He didn't send an angel or a messenger to die for you. No, he sent himself. God sent his only son to die for you. And the good thing about it, Jesus did not come to die as God. He came to die as a human being like you and me. He lived his life as a human being. Like who? Just like you, Precious. Falinga Tuilaepa. Just like you, Tawalai. Just like you, Tamoli. And all of you guys are joining us tonight. He came as a man, as a person. And tonight, I hope that you come to the repentance. Repentance that it means to turn around. No, is to renew of our mind. Is to change course. Find a way back to God. It's okay to go back to the way that you came from. And that's the hardest part. But you know what? God is there. And God's still speaking to you today or tonight. Never give up. Your salvation is bigger than you imagine. It's up to you to make that choice. With all this, there's nothing good if you don't make that choice. It's nothing good. We just talk about on the air. But I give you the altar call is your call to say yes to Christ, to make him Lord and Savior, or to say no to him. But I hope your answer is yes to him. May the Lord bless you. May the Lord be with you. Ali Patasola, Julieta Teoli, Precious. May the Lord be with all of you guys. And those of you later on watched our show and our program. May God bless you all. Let's pray. Our Heavenly Father, you know the hearts of your children tonight. For those to make that commitment to follow Christ and to turn around and to find life in you. We know that what you said in the Bible, you stops everything in heaven and celebrate their soul. Father, if it was a church or if it's a family, bless their hearts. We know that you're there. Thank you for the relationship. As for this time, our Lord Heavenly Father, for those who are sick, for those who are around the world, Lord, whatever case they're going through now, only you can heal them. The restoration, it comes from you. You are the source of life, and we love you. Thank you for your church, the Siva Fonga for Radio Samoa, and her service to give birth and to raise children that you call them. In Jesus' mighty name we ask you and we pray. Amen. Manuia lau faasausauga, soifua ia.